Memperingati Maulid Nabi bukan berarti hanya ingin mengingat tanggal kelahiran Rasulullah. Di dalam mari kita menyambut memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ada makna yang di dalamnya. Kalau seandainya ureuëng droeneuh sepakat malam nyoe neuundang ulôn tuan keunoe, neuyue peugah bak Maulud Nabi beutamat, beuleungkap, syedara meutuah, jaroe 10 di ateueh ulée lôn peugah bak ulôn droe dengan sejujurnya, saya tak mampu. Hana sanggup. Jangankan lôn keuneuk peugah man 23 thon perjuangan Rasulullah dari Mekah sampai dengan Madinah, apa yang telah terhasilkan di balik daripada perjuangan Rasulullah yang luar biasa bersama para sahabat. Apalagi menyebut satu persatu siapa yang telah terlibat secara langsung ataupun tak langsung dalam menegakkan perintah Allah melalui perjuangan dakwah baginda Nabi Muhammad, itu lebih lagi saya tak mampu. Kesimpulan, berbicara masalah lahir memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti kita ingin membicarakan apa saja yang terlahirkan dengan sebab kelahiran baginda Nabi Muhammad. Tentu saja semuanya ada hikmahnya. Allah punya maksud, punya tujuan menghadirkan baginda Nabi Muhammad. Bahkan Allah telah mengatakan, "Muhammad, anta khatamin nabi." Engkau, wahai Muhammad, nabi terakhir, rasul terakhir yang akan Aku hadirkan ke bumi. Dakwahmu, Muhammad, mencakup untuk semua kalangan manusia yang ada di atas muka bumi, mulai hari ini hingga setelah kiamat nanti. "Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basyiran wa nazira, walakin aksaran nas la ya'lamun." Muhammad, Aku hadirkan kamu, Aku utuskan kamu menjadi rasul yang membimbing umat manusia di seluruh jagat raya yang ada di dalam dunia, walaupun kebanyakan daripada mereka. Dakwahmu berlaku untuk semuanya, walaupun mereka tidak percaya dengan bermacam-macam hinaan, kritikan, dan bahkan fitnah. Bersabarlah, wahai Muhammad. Fa in tawallau, kalau mereka tidak menerima, Muhammad, tetap teguh pada pendirianmu, jalani tugasmu. Fa in tawallau, kalau mereka tak terima, katakanlah, "Faqul hasbiyallah," Allah telah menghitung semuanya. Nyan geupeutreun ayat nyan, Teungku, untuk geubela Nabi Muhammad. Berbicara memperingati Maulid Nabi, berarti kita membicarakan tentang isi Al-Quran semuanya. Pakon neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah? Neupeulahé Quran lé Allah. Maka ka hana pura-pura. Malam nyoe tanyoe di sinoe tapeugét Maulid Nabi Muhammad. Na siap, na sepakat geutanyoe dalam até cut teuka jeuet keu munafék. Tapeugét Maulid Nabi, sedangkan kita tidak mau tahu dengan apa yang hadir dengan sebab kehadiran Nabi Muhammad. Anta kadzib, kata Allah. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Muhammad, sudahkah kamu paham? Adakah engkau telah kenal, Muhammad? Adakah engkau telah melihat siapa sebenarnya pengkhianat sehingga Islam tidak pernah berkembang sesuai dengan yang kalian harapkan? Pakon Islam hana maju-maju? Pakon Islam uroe nyoe di mana-mana dihina? Ureuëng Islam uroe nyoe hana lé keukuatan. Tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe seolah-olah kita manusia yang tak dianggap pernah hadir ke dunia. Ada, tak dianggap. Ramai, tapi dalam kesepian. Nyoe geutanyoe terbukti syedara meutuah, saudara geutanyoe yang ada di Palestina dan geutanyoe sendiri yang di mana-mana pun ureuëng Islam berada, lain daerah, lain negara, lain cobaan yang kita rasakan. Pakon ramé lagée nyan? Ramé that pengkhianat dalam dunia nyoe. Soe pengkhianat nyan? Geutanyoe sendiri, bèk lôn gob. Lôn hana kupeugah gob malam nyoe pengkhianat. Droe lôn. Saya juga bukan manusia yang paling bisa dan telah melakukan semuanya. Tidak. Kita bukan orang baik, tetapi kita ingin menjadikan diri kita termasuk dalam golongan orang baik. Tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad, berarti geutanyoe harus siap. Ngon taperingati Maulid Nabi Muhammad, berarti geutanyoe secara langsung mengakui sembahyang limong watée nyan tugaih. Lahé Nabi Muhammad geujok seumayang limong boh watée lé Allah. Ureuëng nyang peugah droe umat Nabi Muhammad meusaboh rakaat tan geuseumayang. Siapa pun kalian, tanyakan kembali, kamu itu umat siapa? Kalau umat Muhammad, kenapa salat engkau lewatkan? Rasulullah teungoh malam geujok seumayang. Sampai dengan hari ini menjadi bukti nyata yang bahwa benar adanya, han tapatéh na Isra Mi'raj, tapi na batée dua ni bekas pijakan kaki yang mulia Rasulullah hari ini bergantung di Palestina, karena itu batu ingin mengikuti Rasulullah bertemu dengan Allah pada malam Isra dan Mi'raj. Gimana ada bantah? Di Palestina nyan kadang-kadang nyang lé geutanyoe bak Masjid Baitul Maqdis. Nyoe tapeugah kan hana tateupeue, tapi biar kita tahu dan aneuk-aneuk tanyoe jiteupeue. Nyang jujur nyoe, Masjidil Aqsa nyan nyang dalam komplek masjid nyan, nyan Masjid Aqsa. Pajan ka teudong Masjid Aqsa nyan, Nabi Adam nyang peudong buet. Bangunan pertama di dunia, Ka'bah. Masjid pertama di dunia, Masjidil Aqsa. Bangunan phon, Ka'bah. Nyang peudong phon, Nabi Adam. Kiban beuntuk, neucok lam batée tunyok, neupeudong. Soe yue? Jibril. Soe peurintah? Peurintah Allah. Batée pané? Ata geumé dalam syurga. Ureuëng nyang selalu setia dengan wabil Ka'bati wabil, kiban beuntuk? Kiblati wabil Ka'bati kiblata. Kiblat geutanyoe Ka'bah nyan, tanyoe uroe malam taseumayang, artinya kita mengakui yang bahwa nyan nyoe na dan ketetapan Allah, sunnatullah. Leubeh-leubeh ureuëng nyang ka lheueh geujak jok Hajar Aswad, maka itu menjadi saksi nyata di dunia. Nanti pada hari kiamat, aneuk batée nyan geupeudong lé Allah Taala di samping mahkamah, batée nyan akan diakui siapa cucu Nabi Adam yang telah diberikan kemampuan oleh Allah. Nyang beu geutanyoe nyang gohlom na mampu. Nyoe hana mampu tajak. Kon kriet, memang hana mampu. Nyang ramé, liet, tajak hana tajak. Meunyoe gantong Honda jeuet lhèe goe, até. Meunyoe kredit peuet boh Honda, katu. Untuk nyang saweue Rasulullah nyang nyan Ka'bah, hana watèe dan hana péng, nyan ka undi. Hana jeuet teutur haji, hana jeuet jak umrah, alasan gohlom meukawen aneuk. Gohlom jeuet rumoh, gohlom bulan, gohlom buleuen, ka peuna-peuna alasan. Nanti jaga di burung baju. Di Masjidil Aqsa na kubah kuneng nyang tangieng bak HP uroe nyoe. Kadang-kadang lambang Masjid Aqsa nyan kubah kuneng nyan. Kadang-kadang nanti tangieng bak gamba nyang laén, tanyoe hana trok tajak, alhamdulillah, alah na HP uroe nyoe. Nyan HP nyan soe peugöt? Ka awai. Udeb HP peugöt? Karena na awai. Na ramé awai? Na ramé kan. 16 ya. 16 droe Yahudi. Ubena ureueng lam donya pasoe lé Yahudi. Google ada jih, Facebook ada jih. Oleh nyan satelit nyoe, satelit jih ada jih. Meukeuputèe cok tadi, ata ma ata bidan. Hana ata droe. Ata droe ata bidan, ata cok tadi. Nyang maksud jih, nyan keuh droe nyang meunan. Kayak kita huköm bak Google, nyan tawaran Yahudi. Dia akan menghapus catatan-catatan yang di situ ada nilai jihad. Jihad kagak ada dalam dia belinya. Dalam-dalam dia beda. Mai droe Nabi, "Hei, mata diri." Berarti sama inoe ngon kamoe. Sama. Bacut, sama. Iki aku pakai ada pun lawan namanya. Inoe kan ada dulu orang. Jadi ini, jadi ini, ada yang pegang ini, ada pegang ini, kilo, kilo, dia, mumpan, mumpan, temenak, temenak. Ulôn mah beuhe ngon Allah, hana yo keu neuraka, nyan ladôm. Watèe nyan jak Saidina Umar jameun Umar u Palestina, jak cok aneuk kunci. Setelah Palestina merdeka, nyoe tapeugah sejarah lé, karena na lam Quran. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram, minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Al-Quran hadir. Berita itu ada setelah Rasulullah hadir. Ho neujak Nabi? Neujalani peurintah Allah. Peurintah peue? Neujak cok sembahyang secara langsung. Sembahyang dan pura-pura. Nan jeuet awak nyoe di Palestina, peue nyang kheun lé awak Palestina? Kami sudah tidak tahu lagi berapa jumlah waktu salat yang kami lakukan. Tapi yang jelas, rata-rata kami di Palestina, kami salat dalam sehari semalam enam waktu. Meutamah seumayang di Palestina. Deungon balik, bèk peugah gob aliran Tuhan. Droe teukab blang dan teukab. Jadi, bèk peugah mari habéh, bung rajin, peugah-peugah kata jauh bulan. Suboh, luhô, asa, magrib, isya. Nyan sama ngon laén. Di Palestina na saboh treuk seumayang yang sudah hampir mirip dengan salat fardu. Memang salat fardu. Mantong fardu ain, fardu kifayah. Geupeugah lé ureueng Palestina, selain daripada subuh, zuhur, asar, maghrib, dan isya, kami punya salat khusus yang diberikan oleh Allah untuk kami rakyat Palestina, yaitu salat jenazah. Jadi, ureueng Palestina, seumayang jenazah nyan ka geukira seumayang wajéb uroe-uroe, karena tiep uroe na ureueng meuninggai. Uroe-uroe malam, nyang penting hana tapeugah lé. Han sép ie seumayang untuk keu seumayang manyét, nyan ban lé manyét. Aneuk Palestina uroe nyoe peue ka ipeugah, "Wahai orang Muslim yang ada di dunia, tak perlu kalian menangis untuk kami. Tangisilah nasib kalian." Peue kajak klik awak droe keu lôn? Oh, ya awak Palestina berarti hana klik-klik, dia klik. Soe yue, pajan yue klik dia? Kan hana nyang peugah umat, ngon Islam jih klik. Hana yue klik. Tak perlu kalian menangisi nasib kami. Tayang kheun lé geutanyoe sayang awak Palestina. Ipoh lé Israel, ipoh lé Yahudi, itimbak ureueng meulimpah jan, ka abéh maté neudum, ka abéh syuhada, ka abéh syahid, ka abéh lom rumoh. Ipeugah lé awak Palestina, awak droeneuh bèk neusayang keu lôn, neusayang keu droeneuh. Kamoe nyoe di sinoe teungoh kamoe bloe maté. Lagèe droeneuh bloe udép, peugah. Adakah masih ada di dunia ini orang yang berkata sebagaimana perkataan Khalid bin Walid, panglima perang yang langsung Rasulullah sendiri mengangkat? Allah mengizinkan kepada baginda Nabi Muhammad menunjuk Khalid bin Walid sebagai panglima yang gagah perkasa, tidak pernah terpecahkan, tidak pernah dibatalkan tugasnya, kecuali setelah masa Khalifah Umar bin Khattab, karena melihat, karena sayang, bukan karena dengki, bukan karena cemburu, bukan karena nafsu, Sayyidina Umar memanggil Khalid bin Walid dengan kata adinda. Karena leubeh tuha Umar bin Khattab dibandingkan dengan Khalid bin Walid. Bak saboh uroe, Khalid bin Walid neuhôi lé Khalifah Umar bin Khattab. Neubeudôh Khalid bin Walid nyang meurumpok deungon Saidina Umar. "Wahai Khalifah, putra nyang peureulée that sehingga droeneuh hôi lôn?" Neujaweueb lé Umar bin Khattab, "Ada sesuatu yang sangat penting yang ingin saya bicarakan denganmu, wahai Khalid bin Walid. Wahai Saifullah, wahai Jundullah, wahai singa Allah, wahai pedang Allah. Hari ini aku ada sesuatu yang ingin aku sampaikan kepadamu. Tapi jangan salah paham. Jangan kau salah mengira dan menyangka-nyangka. Aku ingin bermusyawarah denganmu." Gét, han beungéh droeneuh lôn peugah. Han beungéh droeneuh. Bi, bi. Lillah, billah. Meunyoe andai kata droeneuh seumeuntara ilée lôn gantoe deungon panglima nyang akan memimpin bala tentara di mana perjuangan yang mesti diadakan, kiban menurut droeneuh? Tanyong Saidina Umar. Insya Allah, Khalifah, meunyoe nyan terbaik menurut droeneuh, lôn siap. Lôn lakée meu'ah, meunyoe bahasa tanyoe bak nyoe leubeh mudah, lôn lakée meu'ah lôn dua. Nyoe tapeugah haba dua dua. Lôn na tukon tinggai lôn sabe-sabe dan susah lôn kalon droe. Pakon, hari ini tidak ada peperangan dari masa na droeneuh Baginda Nabi Muhammad dan trok bak masa Abu Bakar, uroe nyoe ka beupindah tanggong jaweueb jihad bak lôn. Belum pernah ada dalam sejarah perjalanan pertempuran yang engkau pimpin, wahai Khalid bin Walid, kalian pulang dengan membawa kekalahan. Belum pernah. Puluhan peperangan besar, bahkan ratusan peperangan besar. Walaupun dengan keadaan medan tempur sesulit apapun, engkau telah membuktikan, telah menaklukkan kerajaan Rom yang mereka sangat ditakuti oleh semua musuh yang ada di Jazirah Arab. Tapi wahai Khalid bin Walid, tok droeneuh nyang jiwoe ulée Raja Rom keunoe meunan. Meunan cit peperangan-peperangan laén. Nyoe uroe nyoe lôn simak-simak, lôn jak rata sagoe, lôn duek ngon rata ureuëng. Semua orang membicarakan dirimu, wahai Khalid bin Walid. Mereka mengatakan kamu orang hebat, kamu orang pilihan, kamu itu punya kekuatan yang tidak dimiliki oleh orang biasa. Kamu itu memang terpilih. Rasulullah tak salah memilih kamu. Wahai Khalid bin Walid, nyoe su lagée nyoe pujian nyang luar biasa nyoe, nyang dari masyarakat muslim, bahkan kaum kafir sendiri nyang gohlom di Islam, awaknyan mengakui kehebatanmu. Ka trok nyoe haba nyoe bak punyueng droeneuh Khalid bin Walid? Neujaweueb lé Khalid bin Walid, "Gohlom, Khalifah. Lôn gohlom pernah lôn deungoe deungon pujian-pujian macam nyan, tapi na lôn peugah, lôn hebat. Nyoe tanyoe hai lôn tuah lôn droeneuh." Takot iblis akan merasuki jiwa. Nyoe uroe nyoe gata mantong aman, tapi meunyoe treb-treb lagée nyoe, wahai Khalid bin Walid, di saat hana ureuëng jaga, hana soe peuingat, lôn uroe nyoe lôn keuneuk peuingat. Bukan saya ingin membatalkan pilihan Rasulullah, tapi demi keselamatanmu, karena Rasulullah tidak ada lagi. Leubeh gét Khalid bin Walid neupiôh secara baik-baik, sigohlom iblis ia tanom dalam até droe. Keudeh pun droe takabur, ria, ujub, merasa orang hebat. Padahal kita hanya makhluk Allah yang mesti berhadapan dengan mahkamah pada hari kiamat. Peue neukalon Khalid bin Walid? Meunyoe lagée nyoe, wahai Khalifah, keputusan droe, saya berterima kasih. Alhamdulillah, wahai kakanda, engkau begitu sayang kepadaku. Ka lheueh. Lheueh neupiôh Khalid bin Walid, ikhlas. Kalau lagée tanyoe lé zaman droe nyoe, até hana lé keuchik, rapat-rapat hana. Nyoe bagaimana, nyoe, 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 nyoe. muphom lôn. Watèe ka kontrol lé pimpinan, hana lé, salah laju gob. Ka lheueh maulid hana geupeureuloh lagèe nyoe lé Rasulullah. Tapeugöt maulid Nabi berarti kita ingin melihat kehidupan para sahabat yang pernah dididik lé Rasulullah. Adakah adanya dalam udép tanyoe uroe nyoe? Kalau belum dapat, berarti kita gagal memaknai perjuangan Rasulullah, dakwah Rasulullah dalam udép tanyoe. Putra putih menunggu, dunia karab kiamat, Dajjal karab teubiet, Imam Mahdi karab trok, mata uroe teubiet di barat, donya tinggal lucut, pajan tapeugöt droe. Khalid bin Walid, Khalid bin Walid. Watèe terjadi perang di Palestina, beliau hadir. Tapi kan di sidroe panglima, beliau hadir seorang tentara sejati yang membela agama Allah. Soe nyang jeuet keu panglima? Abu Ubaidah. Neutunyok lé Khalid Sayyidina Umar, Abu Ubaidah, droeneuh beurangkat, bawa tentara secukupnya. Kalau seandainya Khalid bin Walid mau ikut, ajak. Dia punya pengalaman dalam berperang. Khalid bin Walid lagèe thon geujak. Geujak that peudeuh, geucok panah, geulhah bak bahô, pakon? Karena gobnyan ahli dalam segala bidang. Aneuk jaroe lagèe nyoe Khalid bin Walid. Nyang meunoe aneuk jaroe. Aneuk jaroe meunoe. Dan aneuk jaroe juga lagèe nyoe. Pakon? Ka biasa deungon menarik panah. Gobnyan baroe jih geulatihan keuneuk poh Nabi. Baroe jih, jagoe dalam Islam. Maka, jangan pernah melihat latar belakang seseorang. Tayong beda nyang gob leucue, peumeuté gob kayu puput gob, nyang sama dengan ata nyan kira ke. Ka, Abu Ubaidah neujak, Khalid bin Walid ikot, ka lheueh selesai peperangan di Palestin, dudoe neujak, Saidina Umar, nyoe tujuan peugah nyoe bukan kecocok sangka. Sabab na di antara ureueng tanyoe lam até geuh, saboh-saboh sayang keu Palestina, na meujeuet meurdeka Palestina. Tapi, bak saboh-saboh treuk geutanyoe, meunyoe meurdeka Palestina bagi, berarti meunyoe ka meurdeka Palestina, ka bebas Masjid Aqsa, Israel ka maté, berarti ka jeuet ho kujak. Berarti ka cukup brôk. Bak iya keu kiamat, gob-gob peumaté. Pun tanggong. Nyang beurutang. Masalah kiamat pajan trok dan jeuet pajan teubiet, nyan keuputusan Allah. Cuman geutanyoe geuyue peurhatikan masalah. Dajjal hana teubiet, watèe keujahatan sudah menutupi kebaikan. Nyan dajjal ka teubiet. Uroe nyoe, nyoe pat kitab, meutuléh dalam kitab nyang mulia nyoe, bak sabda Rasulullah, dudoe neuteurjeumah tafsiran nyan lé para ulama-ulama nyang bisa memahami makna nyang sebenarnya. Karena sép pangkai bak geuteurjeumah kalamullah dan juga nyan ka lheueh neupeugah lé Allah Taala, "Wa la ya'lamu ta'wilahu illallah, warasikhuna fil ilmi." Memang Al-Quran nyan tidak bisa diartikan begitu mudah. Hana barangkaho nyang peuhôi makna Quran. Nyang leubeh teupeue makna Quran Allah, dan na ureueng laén nyang teupeue makna Quran selaku manusia nyang na dalam dunia nyoe khalifah. Allah Taala geupeulahé manusia lam dunia nyoe geuboh nan khalifah. Nabi Adam sebagai pelopor, kita adalah pengikut. Nabi Muhammad, tanyoe umat Nabi Muhammad, berarti yang memimpin kita adalah Nabi Muhammad. Karena Rasulullah yang lebih tahu dengan karakter umat pada akhir zaman, Allah telah memberitahukan semuanya. Maka ureueng nyoe na siureue meunan. Neupeugah lé Nabi, "La tadhhabud dunya wa la inqidha." Donya nyoe hana akan habéh, donya nyoe hana fana, donya nyoe hana hanco, keucuali barô hanco donya, hatta yamlika rijal. Di ateueh donya nyoe, di ateueh peurmukaan bumoe, ka na sidroe peumimpin, seorang raja, seorang pembela yang mendakwahkan Islam secara sempurna, artinya Islam dikembalikan kepada asalnya. Udeb agama bak watée nyan lagée masa peujuangan Lut dan peujuangan ureuëng droe. Nyan kheun Rasulullah bak para sahabat. Saboh teuma ureuëng nyan, "Ya Rasulullah, pajan watée nyan akhé dunia?" Soe ureuëng nyan, ya Rasulullah? Ismuhu ismi, namanya sama dengan namaku. Artinya, Imam Mahdi nyan nan geuh Muhammad ibni Abdullah. Nan ayah geuh nyan Abdullah. Pane ureuëng geuh nyan? Rahasia. Artinya banyak. Banyak hadis. Nyang geubawa hanya empat hadis. Nah, jadi na ureuëng nyang ka geupeugah umat, Imam Mahdi ka na gampông nyan, peubuet dan rawa-rawa. Pat manyang nyan, hana teupati tu, kudeungoe ngon peugah. Imam Mahdi hana teudeungoe droe Imam Mahdi. Dia punya nama bukan nama baru. Muhammad bin Abdullah. Gelarnya Al-Mahdi. Warna kulitnya hampir sama dengan Rasulullah. Peurangui geuh nyan lagée lôn. Walaupun hana mata, tapi gerak-gerik dan lain sebagainya, beliau itu mengajak umat. Meunyoe ka lagée meunan, itu beda jin. Awak nyan dajé nyan teubiet, pajan dajé teubiet, ka jameun ka tapeugah-peugah, ka jameun ka tadeungoe-deungoe, dajé teubiet, dajé teubiet, hana ka trok-trok dajé nyan. Sehingga na ureuëng nyang hana peucaya keu beurita nyan. Trok bak tingkat na nyang peugah. Hana dajé nyang geupeugah dalam hadis, geupeugah-peugah jameun, nyan ka dajé mimpi. Jeuet majeuet nyan ka iboh makna lé ureuëng meuprotes. Sabab jeuet majeuet ureuëng bunoe. Sehingga ureuëng nyang mantong iboh nyan jeuet majeuet bunoe. Jeuet majeuet nyan mimpi, ureuëng jih. Lagée neupeugah lam Quran, mana na jak peugah mantong iboh lam Quran? Inna Ya'juja wa Ma'juja mufsiduna fil ard. Dia dulu sudah pernah ada, sekarang dia masih tertanam di dalam penjara gunung, gunung besar, gunung yang tinggi, yang geukurong jameun lé Raja Dzulkarnain di ateueh peurintah Allah. Neupeugah, kon pat tanda dajé teubiet, geutanyoe nyang tateu'oh pike bacut dan takalon meunurot pikeran droe teuh, tatimang-timang, bèk tapeuulok-ulok, alamat jih na mandum. Wa min amarati qurbi khurujihi qillat amar ma'ruf. Neupeugah lé Syekh Muhammad Amin Al-Qurtubi berdasarkan hadis nyang neupeugah lé Rasulullah. Dan dudoe na ureuëng laén nyang peugah lom, nyang hampir sama lagée gata peugah, neutafsirkan makna hadis Rasulullah. Peue Nabi neupeugah, "La tarhabud dunya." Neupeugah lé para mufassirin, para alim ulama, maknanya, makna la. Utamanya, teungoh maghrib. Jadi, hék ujong ke cincong, ya, cincong ada. Ha, jadi, bohong mengiung ke, kan? Pada yang hai dia berarti, jadi, tahan. Ada kan betul-betul dengan hang muda. Ha, jadi, nak pakai dua tadi. Bukan yang bukan. Ha, Nabi la tarhabud dunya. Watée neuterjemah lé para sahabat, lé para ulama nyang meutuban, "La yaqumu sa'ah hatta yuftaha Baitul Maqdis." Kiamat tidak terjadi kecuali pada akhir masa nanti akan ada pembebasan Baitul Maqdis. Nyoe ureuëng teukeudeh nyoe, meunyoe teubiet merdeka Palestina nyoe. Sabab nyan kiamat. Meunyoe taneupeugah bebas Baitul Maqdis, kan meunyoe bak masa Rasulullah ka lheueh neupeubebas. Nabi sendiri ka lheueh neuseumayang bak malam masjid, bak malam Isra dan Mi'raj. Sampai Nabi neuteubiet inan lheueh neuseumayang dua rakaat, neudong Nabi inan bak kubah nyang agak teulabai. Nyang deuh bak api lagée nyoe, ka dua boh kubah nyang raya-raya. Na kubah kunéng, na kubah teulabai. Bak sagoe jih na kubah laén lom. Lam komplek nyang luwah nyan, nyan Masjidil Aqsa. Neuteubiet Nabi dalam masjid, dan bahkan uroe nyoe lah karena na HP. Nyan keujeuet ngon HP nyoe, watée tateupeue ngon HP taseutôt beurita. Keulengkapan keubeunaran na dalam Al-Quran, na dalam kitab. Meunyoe hana muphom tanyong bak ulama, bék lé geutanyoe keu lheueh buet teulena deungon beurita nyang tidak bertanggung jawab. Sampai ngon uroe nyoe teungku, mantong na busoe, zaman awai kan busoe. Dudoe jak gantoe ngon busoe, entah uroe nyoe gohlom geulhông. Untuk geukeunang sejarah, karena itu peristiwa besar, termasuk kenang-kenangan Nabi Muhammad. Nyang neukeubah langsong lé Rasulullah. Meunyoe uroe nyoe meutanyoe hana teupat nyang mukjizat Nabi secara nyata, mantong na seubahagian nyang ka lheueh keubah dan leungkap mantong mukjizat Nabi. Nyang uroe nyoe ladôm mantong na, ladôm na nyang lé Wahabi. Mai Wahabi nyang tahu. Oh, kada mewah ya ni. Hana kada tahu ni. Nabi jameun, watée malam Isra dan Mi'raj, karena jih nyan binatang tunggangan nyang na dalam syurga. Na lôn kalon bak video, iman beusoe nyan lé ureuëng nyang tamong dalam Al-Aqsa. Di sinilah dulu Rasulullah mengikat. Di atas perintah Jibril, di sinilah Rasulullah mengikat buraknya. Lalu begini ni, artinya, ureuëng nyang masuk dalam masjid, baru kali dua. Watée Nabi neuteubiet daripada masjid, ka lheueh seumayang dua rakaat bak teungoh malam nyan, neugilhon batée Rasulullah. Begitu Nabi trok luwa, neugilhon batée. Artinya, óh lheueh nyan neubeuet gaki Nabi siblah teuk, neugilhon batée lagée nyoe untuk neuneutém burak. Geulantoe teunyum. Nah, batée nan manut. Watée Nabi ka lheueh neutém burak bersama malaikat Jibril, tiba-tiba begitu burak naiek, aneuk batée nyoe luwa neutém Nabi. Neukalon lé Rasulullah, batée nyoe ka iék teubeujeuet, neupeugah bak Jibril, "Wahai Jibril, peue awak nyan tidak nyan?" Neukalon lé Jibril, "Jibril, peue nyang ka?" Omong buah makanan. Hai meutuwah, bèk tajak. Ikamoe kan nyang maén. Ikamoe kan nyang kini. Hai ampôn, gabuek ikamoe. Ilôn hana peue hana peue ureueng droeneuh. Ilôn hana peue ureueng droeneuh. Ilôn jak keudroe. Neukheun lé Jibril, "Ya Hajar, kif. Nyoe peurintah lôn, dong." Hana geukheun droe, hana geukheun droe. Keubeutôi, beutôi. Mangat peugah haba beutôi ureueng. Batée payah beutôi. Ureueng leueng hai balik-balik. Keh. Ida. Entah uroe nyoe batée nyan meugantung dua nyan. Nyan batée nyan keunang-keunangan. Peue makna batée nyan ikot? Hai tinggai lé batée meutuwah nyan di lam dunia. Pakon? Yoi, jih ka lheueh geugilhon lé Rasulullah, jih ka suci, jih ka teuhoreumat. Takot trok kamplan laén nyang gilhon jih. Trok idée-idée dulu ngon batée-batée, hai juli. Batée sendiri yang sudah bertemu langsung dengan Rasulullah. Dia yang sangat terhormat. Sehingga dengan itu, ha, berdiri, ya, akhirnya berdiri. Neujak Saidina Umar, ha, watée Saidina Umar jadi khalifah, Palestina jadi gejolak cit. Teungoh prang-prang ureueng murtad tu. Watée awak Nabi nyan tugaih Saidina Umar, peutimang awak murtad keu prang rata sagoe, teumasok awak lam sagoe nyan. Yahudi ka ibeudôh lom. Awak nanggroe Rom ka ibeudôh lom. Nyang sisa-sisa tageupoh lé Khalid bin Walid jameun. Khalid bin Walid watée geujak keunan, watée geulinteue krueng raya, geulinteue Sungai Nil. Ha, lé Khalid bin Walid, neulinteue Sungai Efrat nyang cukup jai, peue kheun lé Khalid bin Walid? Geukirém surat keu awak nanggroe Rom. Nyoe nyang teupeugah kan, na lé mantong keujadian jameun uroe nyoe mantong na. Tanyoe hana jeuet peubuet lé, tanyoe kaya teumaté. Meunyoe kheun awak Palestina, ureueng droeneuh uroe nyoe neuseupike, bèk lalée neutat ngon donya. Ureueng droeneuh uroe nyoe neurôh iman keu kamoe, alhamdulillah. Berarti ureueng droeneuh sedih, tapi jangan terlalu sedih. Kami di sini memang sudah menjual nyawa untuk agama Allah. Ureueng droeneuh na geubri udép lé Allah Taala, ho neuneumé udép nyan. Kamoe memang ka reuloh rumoh kamoe, tapi kamoe selalu menyerahkan semuanya untuk Allah, untuk agama Allah. Darah, nyawa, aneuk, harta, apapun akan kami korbankan untuk membela agama Allah. Nyan barô jih su nyan teungku kon bak awak Palestina lagèe nyan. bak Saidina Umar, bak Abu Bakar, bak Saidina Umar, bak para mujahidin, bak para sahabat-sahabat yang berjihad fisabilillah. Mereka bersumpah tidak mundur walaupun satu langkah. Sebelum darah dan nyawa keluar, mereka akan mempertahankan agama Allah. Ayo, kau kawan mejelek, nyoe kan karena beli di depan. Nyoe mejelek ka jeuet. Nyoe tanyong ngieng malam nyoe, soe nyang sayang keu Palestina, soe nyang rot di hati peugah. Nyoe lôn jak-jak lagèe nyoe teungoh meusapat-sapat péng céréng nyan. Kon péng droe mantong jipuwoe malam nyoe lagèe Palestina. Lôn lagèe ma. Bèk salah pemahaman. Nyoe kan lagi, sabab Yahudi hana neubeu ngon panitia. Nyoe neujak inoe neutreun mandum lagèe Belanda ngon tangieng padum meurumpok. Kon ka droe mantong nyang takirém. Amplop lôn, ho ka panitia. Panitia apa? Pat. Pat agama tu. Agama ho. Ha. Awak kan ka peugah amplop lôn. Amplop seudeukah keuleung ka gabung. Ka. Alif. Ha. Nyan nyang nai. Na ka tuléh bak amplop. Nyan amplop nyan ka tuléh hadiah nyan. Tuléh, tuléh. Ka. Amin. Ka. Hana masalah. Aja amplop nyan hana jok ulôn. Dalam 2 minggu ka lôn peugah pengumuman seluruh Aceh khususnya dan di mancanegara di mana ada pengurus NU nyang ka lheueh talantik, nyang ka lheueh tabentuk, sampai trok luwa nanggroe, sampai trok Eropa. Atas nama jajaran PNU pusat, izin daripada ayah di sini, Ayah Tok, lôn selaku ketua umum, yang ketua harian seluruh PNU yang telah terbentuk, tanggai 26 buleuen nyang ka likot, nyoe buleuen 11, buleuen 10, watèe raker PNU, ha, bansigom Aceh, di kantor Bupati Pidie Jaya, lôn lakèe izin bak ayah untuk lôn galang donasi besar bersama Barisan Muda Umat dan WPU, Wanita Peduli Umat Nabi Muhammad di mana pun berada, menggalang donasi sebanyak-banyaknya untuk takirim Palestina melalui dengan ajakan WPU, WPU Peduli. Bak soe tajok, tajok, tagabong dengan semua uang yang ada. Insya Allah, tameudoa bak Allah Taala, bunoe na lôn peugah dikeue Mesjid Raya Baiturrahman. Pane péng dia lagèe nyoe takirim Palestina, meukeudroe teudah hana muphom baju, hana peulakèe péng 100 ribèe lôn. Péng 100 ribèe nyan hana yum beuh meunyo sidroe. Tapi péng 100 ribèe takali dengan asoe nanggroe Aceh. Dari rakyat untuk umat Nabi Muhammad, keu geubloe ubat saboh kotak lé ureueng Palestina, tajok ija limbo sikrek keu aneuk miet Palestina, tajok kaca susu saboh karena mak meuniah ka meuninggai, syahid fisabilillah, bèk hana ngon ibi susu lé ureueng nyang mantong udép. Awak-awak kan mita awaknyan tu. Awak itu biar dalam reruntuhan, muminggu hana makanan. Ini lôn mantong udép bukan meninggal. Udép betul. Alhamdulillah, na watèe perang. Aneuk manyak mirah tu. Maté jak di bulan lah lé gede. Meunyan nyoe, beukah apa hai beli? Kita ka balik beli, ka balik beli. Kana geutanyoe mita sidom mirah, habéh ma itu. Nyan ban tujuan. Entah bagaimana orang tua mereka mendidik anak-anaknya. Cukup hebat anak-anaknya. Bèk tapike lé geutanyoe hana lé ureueng lagèe ureueng jameun. Mantong nyoe, Palestina hari ini merupakan pijakan pandangan kita umat Nabi Muhammad. Seberapa besar istiqamah mereka, seberapa besar qanaah mereka, seberapa besar kesabaran mereka, seberapa berani mereka membela agama Allah. Patron umat Nabi Muhammad uroe nyoe sebahagian ada di Palestina. Dan dem han tatem, terserah Allah punya catatan pada mereka. 10 ribèe sapo meunyoe ureueng Aceh di ujong mandum. Ramé ureueng Aceh, 6 juta droe. 6 juta droe ureueng Aceh. Hana Aceh tabandeng awak Israel lah satu. Awak Israel 4 juta mereka. Awak Israel nyang tinggai di daerah Palestina, nyang peujajah, nyang tinggai dalam nanggroe di Palestina, nanggroe lampôh, 8 juta droe rakyat Israel. Ureueng Aceh na bintang, wanita dari Yahudi. Man Israel, Israel untuk laén nyang musoh ngon lemah droe. Kafé-kafé laén tu. 10.000 ka kali 6 juta. Sepakat dengan leubeh, leubeh peugah 10.000. 10.000 mantong jiteubiet lé ureueng Aceh, leubeh-leubeh kon. Sabab nyan ka teugoh keudroe teuh. Awak Palestina peue nyang na ka abéh guna. Nyawöng-nyawöng nyang ka ijok. Tanyoe uroe nyoe hidup abéh bahagia. 10.000 ka kali 6 juta. Hidup jeuet péng syarat luwah na dudoe 60 miliar. Jai goe, jai, meunyo hana kriet. Meunyo kriet pat keucok. Bagian kriet hana butuh lagi dia, hana dong laba. 10.000 sapo, meunan bèk le, ilong 10.000, droe 10.000. Meunyo malam nyoe ureueng Aceh sepakat, 10.000 sapo geujok. Trok bak ureueng inong janda geujok 10.000. Hana 10 geujok 5.000. 5.000 sapo, na péng 30 miliar. 30 miliar, masya Allah. Péng ureueng Aceh malam nyoe takirém Palestina. Nèk tanyoe keunoe lagèe nyan. Tanyoe nyang hana upah péng. Ureueng Aceh ka dulu pura-pura, nèk nyoe hana geutuho mé bu, pat meunan lagèe nyan. 26 kilo, moh nèk martam. Moh nèk meunan 32 kilo juga. 26 kilo, ada usi nyoe. Kita pun dia ucap kata, tapi dia boleh mentang, boleh menang. Sayang, muka awak nyaman, kita dalam ni jembo. Ha, kita dengan kayu drop dia urut. Hampir dalam ni. 26 kilo, kan 26 on. 26 kilo, tujuh on, tiba dia menang. Keulambang nanggroe. Bèk malèe. Bèk jak peugah bansa hana peue na. Ipeugah kabeh hana peue na. Peue hana peue na, dumpeue keu mantong na. Geutanyoe bèk tajok uang seumayang sapo. 10.000 sapo, na péng 60 miliar. Nyan nyang kompak. Nèk tanyoe ka lheueh geulakèe bloe ulèe Beulanda jameun. Ka lheueh geulakèe bloe ulèe Jepang. Peue geuh? Teungoh geumeupran di bak peugah lagu. Ayo, ayo, namanya anak orang, meunyo ureueng tuha jameun, tanyoe na leubuih boh. Lam bahasa Aceh, geukheun keu ureueng hana mo saroe lagèe model tanyoe nyoe. Nyoe tanyoe nyoe hana paham dua, nyang laén gohlom na nyang kana ka paham. Pane teuma lom. Aneuk paham ka laén gohlom na nyang kana ka paham. Aneuk rabu ka. Lagèe bara buku nyan jinoe mantong. Ha, lagèe aneuk Abu ka peugah droe. Peugah haba keu bincang Abu. Hareutai teuntu ka leumbang peugala. Beutôi tu, awak jahil nyoe ka teumpat-teumpat dalam sarang. Ka teumpat-teumpat dalam bungong, bungong ka dalam bungong. Inan daerah nyan ka dalam sarang, beutôi tu. Ka dalam sarang, ka dalam sarang. Hana nyang bungong dalam sarang. Ka dalam bungong. Tanoh umu, meunyo di Batam geukheun tanoh sarang. Meunyo lam kitab geukheun tanoh sapala. Ureueng lam nyoe, sawa-sawa nyang jeuet inoe lam gampông, rata-rata, dari tempat-tempat lam Tuhan aku. Ai peugah kurang dalam mereka pandai yang belum. Ikan nyoe jameun biak nyoe dalam nan. Meunyo ureueng Aceh, dia tunjuk-tunjuk dia kok grong di. Ka. Peue ka? Neujak Saidina Umar. Ha, nyoe jijak dilèe keuneuk ngieng padub meurumpok bèk, eunteuk tagabong. Amplop nyang neujok keu lôn, barokon, até lôn jak-jak barokon. Seulama dua go minggu nyang ka likot, nyan seudeukah-seudeukah ureueng nyang geujok lé ureueng bak lôn, nyang geutuléh nan lôn, lôn cok, alhamdulillah, seudeukah padub dalam lôn hana kalon. Lôn puwoe u dayah, lôn jok bak awak nyoe dayah, bak aneuk nyan dapur umum. Alhamdulillah, lôn geubri informasi tanyoe bak Abi. Penting inoe dayah nyoe neuteurimong aneuk yatim piatu dan juga fakir miskin, orang yang benar-benar tak mampu yang ingin menimba ilmu, dan alhamdulillah, nyang ka na ilèe that inoe dayah nyang mulia nyoe, Ka na 30 droe nyang ka lôn deungoe bunoe nyang peugah lé Abi. Nyang memang makan seala kadar geutanggong oleh lembaga melalui infak para saudara-saudara geutanyoe. 30 droe, ilôn idéh dayah meunyoe uroe nyoe 500. 500 droe nyan hana inong, agam droe. Barokon nyang ka teudeukah-teudeukah geujok lé ulôn, lôn geujok lom lôn galak. Lôn puwoe u dayah, poh padub droe lôn teuh, poh peue ka teupungoh lé malam. Mantong awak nyoe hidup duek nyang ka raya. Lôn jaweueb lom nyan lôn jok. Nyang pat na teudeukah ureueng gampông jih, geujok bak lôn, nyang pat lôn jok bak awak droe. Meunyoe seb alhamdulillah, meunyoe han seb ka peugah, meunyoe ubé ka peugah. Lhèe trép bak jih. Padub meutuah dalam rumah kami. Tapi lam 2 minggu nyoe, kulakèe meu'ah, amplop nyang geujok lôn kubuka. Bèk tapi meuramah. Sabab di Bambe, kuyue bibieng bak panitia lôn. Lheueh neujok, lôn teurimong. Lôn jok pulang, ci buka, ci bileueng. Ka lheueh bileueng, ka meudum, bak panitia lôn yue diet. Lam challenge ka teusapat malam nyoe. Karena lôn ka lôn pikiran, selama dalam 2 boh minggu nyoe, nyoe nyang teukeudi lôn kira mandum ka trok 2 minggu, tapi ka lôn peutrok 'et Sabtu lah. Karena Sabtu teuk baru lôn balek di dunia. Nyoe kadang-kadang mak tiba-tiba kulakèe nyoe ka jeuet 11, kadang poh 11 lôn peutrok laju. Oh, nyoe lihat dia, jeuet that meunan poh awai nyang mumpung. Malam nyoe, singoh beuet malam nyoe beurangkat, insya Allah, meunyoe hana halangan sapeue bak jalan, lôn singoh beungoh beuna Nagan Raya. Kon idéh kan, blah jih lôn beli. Blah jih lôn. Malam nyoe Nagan Raya lôn beli, nyoe beungoh na acara lagi. Mau tidak mau ka lôn beurangkat malam nyoe daripada han trok tajak nyoe. Malam Sabtu mungkin lôn tôb ata nyang lôn mita, karena akan lôn serahkan bak bendahara kayue ujong mandum nyang atas nama geugalang lé pergerakan BNU Peduli Umat, Barisan Muda Umat, untuk baru tajok bak tim biar sekalian dikirim ngon nama nyan. Bèk tajak ceng-ceng. Uroe nyoe takirim 2 juta, singoh takirim 3 juta, 3 juta takirim péng keu Palestina. Trok bak perbatasan Israel, tapi hai, sama. Meuhai kong kirém, han trok. Beujai. Maté jai pèng. Meunyoe tan jok-jok lagèe nyoe jai. Meunyoe 100 rupiah sapo geujok lé ureueng Aceh, takali 6 juta kan 60 miliar. 6 triliun meureumpok pèng. Lheueh tapeugah masjid dan bangunan. Hebat teungku péng infak nyoe. Lahé Nabi Muhammad geujak peurunoe sistem, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa." Kalau kita sayang dengan Palestina, kita sayang dengan saudara kita di mana pun berada, kenapa kita diam, tidak mau berbagi harta? Peugah sayang ngon babah, han tatem jok, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Islam tak bangkit, Islam tak maju, Islam hari ini dipandang dengan seujung kuku oleh musuh Islam. Kenapa? Karena dalam hati orang Islam sudah tidak lagi menyayangi antar sesama. Makanya Allah langsung vonis, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, Islam baru bangkit, hancurkan para pengkhianat. Soe pengkhianat, ya Allah? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Awak tiep-tiep boh aneuk yatim. Aneuk yatim soe? Aneuk yatim beurangkapoe, Muhammad. Atas nama aneuk yatim nyang han item ngieng lé umat gata, nyan umat gata nyan pengkhianat. Pakon? Watèe aneuk yatim nyoe hana tabantu, ibeudôh musoh geutanyoe, ibeudôh musoh lôn, ibeudôh musoh gata, jak bantu. Meunyoe uroe nyoe di Palestina hana ramé ureueng Islam geutrön dijak jaga aneuk Palestina. Jibeudôh ureueng teungoh malam dijak jua aneuk Palestina nyang mantong bayi-bayi lagèe keujadian masa tsunami baroe jih, soe tanggong jaweueb sekarang? Manyang di mantong, jih gohlom jih peugah haba, ijua lé kafé, ipuwoe u rumoh jih, ban raya itu rumoh kafé jih. Di mana sih? Nyang ka peugah haba bangai, ka peugah haba fakta. Maka dia diam. Dan droe-droe nyang na aneuk ibu inoe, dan droe-droe na adoe-adoe lôn nyang teungoh kabeuet adoe meutuah. Bèk kaya tapike kawoe rumoh. Aneuk manyak Palestina hana lé rumoh. Ka ijok nyawöng keu agama. Ka lheueh sakét pun telepon ma. Kirém peugah bak ayah. Sakét mata yue saweue. Hana bencong. Peugah droe teuntara mujahidin fisabilillah. Meunyoe gét peulati, jak kudu beuna. Alah, kon lôn peulati. Saidina Umar geupeugah bak geutanyoe, "Is azizan aw mut syahidan." Meunyoe udeb bela agama, hiduplah dalam keadaan mulia, maknanya selamatkan agama Allah. Tanyoe inoe di Aceh, inoe lam dayah nyoe, tapeuseulamat deungon cara tameurunoe ileumèe agama. Ngon jeuet tasampaikan makna dakwah Rasulullah. Ureueng di Palestina geumuprang nibak udeb, tanyoe dalam dayah dan di luwa teumpat nyang hana tapeugöt peuprangan, geutanyoe tamuprang jihad fisabilillah deungon cara taminta ileumèe agama. Soe peugah? Rasulullah nyang peugah. "Man kharaja ila talabil ilmi kana kal mujahidin." Siapa yang keluar daripada rumahnya menuju tempat-tempat yang di situ ada diajari ilmu agama, geutanyoe tajak inong agam dayah beuet, han tawoe-woe, seulama gohlom jeuet han tawoe. Peue geupeugah Nabi? Kal mujahidin fisabilillah, tanyoe sama lagèe awak Palestin nyan. Ureueng muprang nyan, awaknyan jimuprang deungon teunaga, geutanyoe tamuprang deungon Iblih. Ipeugah lé awak Palestina, "Nyoe keudeh sama. Ata awaknyan mubunoe rajum meununggu, nyoe bèk dalam ho." Kiban dakwah nyoe, abi awak Palestina ka peugah Al-Quran. Hai bangai hai, awak Palestina ka jok Quran di tinggi. Ka jok alibah dan ho. Awaknyan maya ka jok hai Quran. Perjuangan mereka besar. Kiban cara awaknyan jiteupeue perang ini. Awaknyan memahami makna Al-Quran. Dia hai Quran na gurèe nyang tukang beutôi. Kenapa hai Quran tu? Meuiya hai Quran tu, hai Quran. Watèe Syekh Yasin jeumeuet, mufti masa Yasir Arafat, masa Presiden Yasir Arafat, Allahummaghfir lahu warhamhu. Watèe prang-prang awai meureuji, Syekh Yasin sigohlom jimak lé Yahudi, gobnyan punya kekuatan 10 pemuda yang bisa menghafal Al-Quran. Di Palestina nyan 10 droe nyang hafai Quran nyang leubeh lé beliau. Akhirnya semua rumah sekolah, semua tempat-tempat, rumah-rumah masyarakat geubagi Quran, ipasoe dalam nanggroe, distributor bantuan nyang geubri kepada masyarakat Al-Quran, geubagi Quran beureubah. Kan jadi ilmu nyan. Droe nyan preh-preh paham. Awak Palestina Quran ni preh. Tajok makanan ngon teuntèe itu. Ilapor, lôn hana Quran ku. Mang kiban cara kamoe ada. Lôn di gampông lôn Quran wabong saja. Kamoe meutuka-tuka membaca Al-Quran. Nyan ka ngon Palestina ku. Ini Aceh, Seuramoe Mekah, Seuramoe tok, ini undang. Aneuk tuha ureueng pilih-pilih. Nyan na ureueng kheun lom, dia berpikir Palestina ini aja. Dia bicara berpikir Palestina. Di Arab ni ureueng undang. Awak Arab nyan na dong peugah kai. Di awak laén dikirim ubat ngon gandom, dikirim makanan keu Palestina. Awak Arab Saudi, di Arab Pan dikirim. Na kali meudong. Ija gampang dikirim, lhèe boh moto tronton. Berarti mereka melecehkan perjuangan Palestina. Nyoe teungku ka trok nyang geupeugah lé Rasulullah. Orang sudah tidak sayang antar sesama. Lebih-lebih, uroe nyoe kejahatan ka meubludak. Tanda gaji hidup di dunia. Gadôh kebaikan, timbul kejahatan. Ci kalon syedara meutuwah. Nyoe pat dayah ubé raya. Lôn tanyong bunoe bak Abi. Padub droe ka na teurimong Abi, nyang yatim piatu, ya, dan fakir miskin na 30 droe. Meunyoe aneuk miet mondok mandum, 80 droe. Tamah gurèe-gurèe, 600 lah leubeh kureueng meugah. Inong agam ni, inong agam ni. Awak gampông nyoe padub droe na, awak gampông nyoe droe. Hana teuuli, ampôn. Ampôn. Makin malam, ampôn lé. Nyan, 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 kong jok dimulai. Meunyoe tanyoe peugah keu tanda dajjal, gampông lé nyoe tu kan. Hai meunoe, tanda dajjal nyan teubiet, ureueng jahé hana geuteubiet agama. Di gampông tanyoe, soe le ureueng malém ngon ureueng hana jak beuet. Ci jaweueb nyan. Beubeutôi nyoe geutuléh di malaikat. Ramé awak hana jak beuet. Ah, jujur, seperti nan salah. Lam gampông tanyoe, soe ramé ureueng seumayang ngon ureueng hana seumayang. Ramé awak hana seumayang. Nyang keuneuk ibreh di dia. Singoh tadi ada ijak, ho ijak, ada di dia, ho ijak. Nyang keubar moh apa-apa nyang hana seumayang nyoe nyang cara mai. Nyang keuneuk nyang jadi bengong. Kula Tanyong, tanyong haba lom ya, kan ka that jaga deungon bu. Nyang peugah haba lom ya, deungon, deungon. Deungon ka that pot lé bak bang. Artinya, kejahatan membludak, kebaikan tenggelam. Nyoe uroe nyoe di mana-mana, teupeu hana tapeugah inong. Adak beureukaho tajak, tetap lagèe nyoe kejadian. Berarti ata nyang teutuléh dalam kitab, semuanya terjawab sudah. Tinggal kita menunggu detik kapan itu akan terjadi. Masalah kiamat pajan terjadi, nyan hak Allah. Palestina masa Saidina Umar. Bèk yo-yo neumeunang Palestina. Masa Saidina Umar ka lheueh geumeunang. Hana iteubiet laju. Lheueh hana Saidina Umar, geuteubiet Salahuddin Al-Ayyubi. Watèe Perang Donya Keudua, Perang Salib iboh na. Bebas lom Palestina. Hana iteubiet laju. Berarti nyang teuka jimeunang Palestina kali nyoe hana iteubiet. Ho, kadang iteubiet lam lagoe jih, iteubiet lam lagoe nyoe. Hana ada omri. Uroe nyoe kan masalah kiamat tanyoe nyang keuneuk peugah. Kiamat nyan na tanda, tanyoe ka siap gohlom. Lam rumoh tanyoe cukup le desya. Rata-rata rumoh ubé raya desya. Pakon udép tanyoe hana bahagia-bahagia? Neupeugah lé Saidina Ali, di ateueh ata nyang neupeugah lé Nabi, Nabi neupeugah nyang ka lheueh neupeugah lé Allah, ini juga bahagian daripada makna kelahiran Nabi Muhammad. Peue tujuan Allah geupeulahé Nabi Muhammad? Allah neuutuskan Nabi Muhammad untuk neuyue peunyata nyang peureulèe peunyata. Amar ma'ruf nahi mungkar, itulah Islam yang sebenarnya. Kiban lé agama Islam, ya? Agama Islam nyan agama amar ma'ruf nahi mungkar. Nyang di dalam jih na peurintah na larangan. Nyan keuh Islam. Hana turi Islam, meunyo hana taya beuet. Meunyo hana taya beuet, kan peurintah lôn ngon kamoe, peurintah Nabi Muhammad. Meunyo droeneuh umat Nabi Muhammad, taya beuet. Meunyo droeneuh neupeugah droe umat Nabi Muhammad, hana taya beuet. Nyan bèk neupeugah bak lôn, neupeugah bak ureueng laén, bèk lôn deungoe haba. Nabi nyang peugah, "Bil ilmi hayatul Islam." Gata ureueng Islam nyang beuet. Tugaih lôn lam donya nyoe, "Innama bu'istu mu'alliman." Di antara tugaih lôn lam donya, lôn geuseumeubeuet lé Allah. Droe-droe keu gurèe nyang ka geuseumeubeuet. Bèk mita alasan, sakét pruet, sakét èk, sakét nyoe, sakét jih, hana geuseumeubeuet. Nabi uroe malam hana geupiôh bak seumeubeuet, keucuali ka geustirahat Rasulullah. Sehingga peugah seumeubeuet lom, Nabi neukheun, "Innama bu'istu mu'alliman, aku dihadirkan untuk mengajari kalian." Keupeue geupeurunoe lé Nabi? "Liutammima makarimal akhlak." Geuarahkan untuk na akhlak. Peue makna akhlak? Tahu adab deungon Allah, tahu adab deungon agama. Itu nyan keusimpulan, itu nyan judul hablum minallah wa hablum minannas. Nyan lahé Nabi Muhammad. Trok Nabi Muhammad lahé seumayang limong watèe. Sigohlom lahé Nabi Muhammad hana seumayang limong watèe. Saboh watèe saboh geubri lé Allah. Nabi Adam geujok watèe saboh. Nyang seumayang saboh phon Nabi Adam, Nabi Adam. Watèe. Geudong lé, nyang seumayang saboh soe? Nabi Ibrahim. Padum rakaat? Dua rakaat. Nabi Nuh nyang ôn donya jameun, donya gobnyan, lam sagoe gobnyan, pat lé gampông Nabi Nuh dia? Gampông Nabi Nuh uroe nyoe nyan keuh daerah Irak. Irak dan sekitarnya, nanggroe nyang luwah nyan, jameun Nabi Nuh, nyan ilèe gampông nyan geupeugöt kapai di ateueh bukét. Ateueh bukét dah geupeugöt, ateueh bukét Judi, nyan nyang geupeugöt kapai. Bukét paling manyang. Watèe ie melewati bukét nyang paling manyang nyan. Dudoe kapai nyan, idong bak khot lom. Wastawat alal judi. Lheueh jicampo lé ie bak saboh nyan, dudoe icok lé ie, ie that ngon kuasa Allah, ie that kapai bak gunong Thor. Geudong lah lam Quran tuléh beu, wastawat alal judi. Di saat air sudah turun, di saat air sudah mulai hilang, wastawat alal judi, bersandarlah kapai Nabi Allah Nuh di ateueh gunong Judi. Uroe 10 buleuen Muharram, uroe Asyura. Nyang keujiek Aceh, bèrèh ureueng Aceh sendiri. Untuk diingat sejarahnya, sira geupeuingat, ha? Sira geupeuingat aneuk cucoe di ateueh kejadian luar biasa, karamah nyang geubri lé Allah, mukjizat nyang geujok lé Allah, dan rahmat Allah Taala nyang hana talupakan. Allah Taala geupeugah, peugah, "Wasykur ala ni'mati. Wa la takfur," kasyukur di ateueh nikmat lôn. Geuyue syukur nikmat. Iya, Aceh. Hai lé. Nyan jadi uroe nyoe nyang teukeudi na bahasa ulôn, kadang-kadang ada nyang keunan ulôn-ulôn that. Miet dapat tadi aku nak kata dia ramai di belakang, umur dia banyak. Tapi nyang berita dia ramai bagi rezeki. Nyan ureueng seutôt jih. Kan dia main dong. Ini macam mana? Panyang ke kampung ke kampung. Lain pertama dia kata dia je. Ada ureueng ada peugah-peugah di ureueng ureueng miskin pun. Rumoh dia raya. Tapi dia orang cakap, pakon nak ureueng miskin ni. Geupaksa jaman ini dengan ureueng miskin ni, hana dapat hidup dia dengan kampung ni. Aku pun hana ada, hana ada, hana ada, hana ada. Yang pun hana ada. Ih, Palestina ni yatim tu. Sampai kampung tanyoe tu mana yatim. Teuma alhamdulillah kampung tanyoe nyang beualami nyoe ka mulai ya. Ha, berarti nyoe perdana nyang peugah lagèe nyoe. Meunyoe aneuk nyoe nyoe ya, tapi dia urang. Ha. Hai beuti na bantu. Meunyoe geunawa kata nyang geunawa ramé nyoe, dia urang ada bantu. Tajuk tu apa orang apa? Saya tahu ya. Lem tu ya kan. Ilong, mana tahu. Hana peugah aku. Nyan nyang rayeuk-rayeuk baju, sép 30 ribèe. Nyang manyak-manyak rata-rata nyoe. Nyang lom deungon 30 ribèe. Na lheueh 2 ribèe, mana nyang tiga? Habis nyang ribèe, ribèe. Mangka lheueh baju, ribèe. 40 aja. 40 kuih. Mampu lah. Gram. Péng nyang meunurun. Ayo 2 ribèe lagi. Meureumpang ngon ni. Pane péng. Aja jadi hadiah tu bagi péng. Hana meunurun. Nah, jadi, nyan péng nyan cukup jai saja. Maka banjaran hadapi awaknyan Nabi Yakub nyan, hana hadapi lé ka nonton. Nonton perang di dunia, aku ikut ke bawah. Leubeh keu haba, leubeh keu diri. Nyoe malam nyoe geutanyoe tameujôk-jôk baju saboh. Tengok tanyoe dalam arah dalam juga di bibit. Fazalikal ladzi yad'ul yatim. Di Palestina, di nanggroe-nanggroe laén dan pat-pat nyang na ureueng deuh. Hana meucéh nanggroe Palestina di mana pun. Tapi hari ini Palestina mereka saudara, mereka mengajak, memohon kita memberikan sesuatu. Awaknyan hana diundang lé ureueng deuh. Tiga puluh lé awaknyan lé ureueng Yahudi. Angkiang nyoe, awak mindé baru tanda. Amar baru jong. Kok le ka jong pertimbangan kita ada. Ibu dah lewat nyoe nang luan dah. Bunoe. Dan bunoe dengan dulu, dulu jawab di, belum betul. Belum kali video kamu. Beda ilmu. Artinya, lôn banyak sedang belajar. Belajar mendidik jiwa. Ilôn ayah lôn nalai kamu ni. Watèe susah-susah lôn kadang-kadang lewat lôn timu, lôn piôh di bayar tadi. Lôn peugah bak Abu Mufti Bajah, neukhem. Kejap ilèe, ibarat dunia. Adak meureumpok ngon Abu Mufti, lôn peugah, "Yue kheun droe." Abu Mufti hana lôn peugah. Jadi, meureumpok ngon Tuhan, lôn meureumpok lé peugah. Adak lôn lakèe naseuhat. Tapi tanyoe ureueng boh jam deh. Terkadang-kadang, hai jiwa deh. Bunoe lôn kalon saboh video di Palestina. Na sidroe aneuk muda, trok wartawan luwa jak wawancara jih. Aneuk muda tamat-tamat SMA lam usia jih. Lôn simpan bunoe video nyan. Ipakè topeng, karena rata-rata awak Hamas, pasukan Hamas ni ipakè topeng. Dengan alasan bèk terlalu cepat ditemui awak Israel. Kaban-kaban di rata-rata. Hana pageue haba antara Israel ngon awak nyan, pageue-pageue pura-pura. Meunyoe irumpok iculek, itimbak, udeb-udeb, itimbak, icok udeb, 'oh watèe irumpok, itiek lam uruek, trok lam uruek itimbak maté. 'Oh lheueh icok bak moto, itiek, icok. Jeuet keu abée meuhé, nyan ban buet Israel. Tapeugah lé geutanyoe, "Kok paléng buet Israel nyan, ya, keulat that teupeue ureueng teupeue." Keunan ureueng teupeue, karena kiamat dunia baru teupeue Israel. Israel ka lagèe nyoe paléng, ka teupeue. Israel ka, Israel lagèe model nyoe, jameun kan ka na. Kan mandum awak Israel malée. Nabi Yusuf Bani Israel jih. Keturunan Bani Israel. Nyang Bani Israel Nabi Yakub. Nabi Yakub aneuk Nabi Ishak. Nabi Ishak ayah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim na aneuk Nabi Ismail. Keuluwarga ureueng nyoe dulu. Tapi lé awak Israel nyoe na teuh peue dilée agama Nabi Yusuf. Keumudian sejarah, meunyoe kalon geubeuna paléh Israel, neucok Quran, bèk mandum surat neubaca. Neubaca surat Ali Imran, neubaca surat Maryam, neubaca surat Yusuf. Insya Allah, neuteupeue geubeuna paléh Israel. Nyan bak Ali Imran, mereka menuduh Siti Maryam zina. Nyang peugah Nabi Isa aneuk zina, awak Yahudi nyoe. Nyoe nyang paléh-paléh nyoe, nyang Nabi, itu meunoe, di Bandung nanya, di Bayang nanya, di luwa. Urusan. Tapi na nyang hantom keunan, awak nyan Yahudi. Jameun Nabi Yusuf. Pakon teuma awak Yahudi nyoe jak poh adoe. Ha, Nabi Yakub na aneuk 11 boh. 10. Nya. Nya tinggal bagaimana? Di antara aneuk Nabi Yakub, Nabi Yusuf dan Bunyamin. Kan Benyamin nyan tanyong umu rayong. Nyang meujeuet nyan. Syedara Nabi Yusuf nyang saboh mak ngon Nabi Yusuf, nan Benyamin. Bunyamin nan. Nyan disebut dalam Al-Quran. Saudara yang sekandung dengan Nabi Yusuf. Nabi Yusuf bak saboh malam geumeureumpok, geukalon lé gobnyan na bintang 11 nyoe, beulileuen saboh, mata uroe saboh, nyang dalam rumpok Nabi Yusuf, bintang jitreun u bumoe, nyang treun lam rumoh gobnyan, mata uroe ngon buleuen, jitreun dalam rumoh gobnyan. Teudong breuek teukeujot. Lihat, peutanyong dak peugah keu ayah, gobnyan peugah, "Ya, abati, hai bapak lôn, lôn meugeulanan lôn meurumpok. Ini terakhir tu di mana?" Aku semalam bermimpi. Putra leumbon, aku melihat 11 bintang, satu bulan, satu matahari turun dalam pangkuan. Nyan, geupeugah lé Nabi Yakub. Bèk ayah, ayah, tak mampu. Pakon, idéh ngon lé aduen. Pakon, idéh ngon lé awaknyan, awaknyan hana mangat ayah. Man awaknyan, aneuk lôn cit, aduen ka, tapi nyang kai, kalau nyang kai. Nabi Yakub ka geudong aneuk. Hai soe lé ka geudong aneuk. Meunyoe ka peugah bak jih, meunyoe ka peugah-peugah bak ureueng laén, kok dunia awaknyan, fa innahum yakiduna kaida. Mereka akan membunuhmu. Mereka akan membunuh dirimu. Bèk peugah-peugah aneuk dua. Pakon malam bolong, bèk peugah lé bak meunan lagèe nyan. Teuka Nabi Yusuf peugah bak ayah, ideungoe lé awak Yahudi. Lé awak Yahudi. Jadi peugah lé ayah tadi. Hantom barokon até jak-jak awaknyan ipakat Nabi Yusuf. Tapi lheueh keujadian lumpa, awaknyan jak até Nabi Yusuf jak meu'en. Ipeugah trép-trép ipakat nyang berburu nyang meu'en. Geupeugah lé Nabi Yakub, "Bèk kamoe jak keubanyakan dah. Aneuk nyoe jak nyan. Pakon ubah aneuk." Kajak awak kah dah, jih bèk kamé. Hana peue ayah jih kamoe jaga. Bèk kamé, hana peue umé bagi lima tiga. Ngai nyoe ibadah aneuk dua, bèk ka lheueh rumoh tadi. Ini Nabi Yakub jadi menawa, tapi hati kan aman. Di tadi mana-mana nanti. Iwoe awaknyan, bajèe Nabi Yusuf iwoe, kai lampu ngon darah. Pané darah ijok, ijok kaméng gob. Kaméng gob ijok. Ijok kaméng, ijok darah, ijok peue bajèe, trok u rumoh Nabi Yakub. Waja'u abahum. Dia datang menghadap. Dia datang menghadap bapaknya. Artinya yang merupakan Nabi Yakub. Isya'an wa yabkin. Mereka datang. Yabkuna isya'an, dengan penuh penyesalan. Seolah-olah menyesal that-that. Weueh, hana meuné ia mata jih. Ha, weueh, hana idong jih. Weueh, hana idong. Ia klik dalam Nabi Yakub. Geutanyong lé Nabi Yakub, "Pakon tabli?" "Lôn tem meu'ah, Ayah. Nyoe lagèe droe peugah, yue su gunong, deungon kamoe lé binatang luwa, trok rimueng, trok sabung, trok binatang, icok Nabi Yusuf, icok Yusuf, adék lôn, adék kamoe. Lôn tem meu'ah, Ayah, kamoe ka lengah, kamoe ka salah, nyoe pat bajèe kamoe rugoe nyang ka meudarah-darah." Geucok, geucok bajèe Nabi Yakub, geucok, kon bajèe darah Nabi Yusuf. Geudeng, geudeng, ho kami ada. Dilawan ni. Yang mau ni. Peue ma awak Palestina iboh? Ada awak iboh. Peue geutanyoe ipeugah lé Israel? Iya, hai Tuhan. Ngon Nabi Musa idawa. Nabi Zakaria ipoh maté. Nabi Isa ipeugah hana meuninggai. Siti Maryam ipeugah hana meuninggai. Memang meukeureueng. Mubuet-buet. Meumadhab paléng. Meudidik. Maka uroe nyoe lagèe nyoe keujadian, geutanyoe wajéb tabanci, wajéb talawan. Nabi neupeugah, meunyoe tanyoe hana teubiet bahaya. Na teupeue bahaya, Nabi ka lheueh kheun jameun. Peubuet keu Nabi Muhammad, maka Allah Taala geupeulahé Nabi Muhammad u donya. Nabi Muhammad tugasnya memberitakan tentang Yahudi dan Nasrani. Geutanyoe bèk teutipu, neupeugah lé Nabi, nyan berdasarkan ayat Al-Quran. "Walan tarda 'ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Yahudi Nasrani nyan uroe malam di daya di usaha, tanyoe meukapatéh jih, meukapatéh jih lagèe kheun jih. Meunyoe hana patéh lagèe kheun jih, hai patéh. Nyan awaknyan sama mandum meukai, peugah lé Allah Taala. Dudoe geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, beuna keuh lagèe demikian?" "Nyo." "Man kiban ya Rasulullah?" Neukheun lé Nabi, "Saya'ti zamanun 'ala ummati." Di antara laén Nabi peugah, akan datang di atas kalangan umat lôn nanti bak akhé zaman. Nyoe geutanyoe nyang Nabi peugah. Nyoe tanyoe bak akhé zaman nyoe. Kon ureueng udép bak masa Nabi, kon ureueng udép bak masa sahabat. Saya'ti zamanun 'ala ummati, akan datang di atas kalangan umat lôn bak akhé zaman nyoe, yattabi'una ma min khalqihi. Kebanyakan daripada umat lôn singoh inong agam tuha muda sama nasib. Leubeh ramé meunan tabandeng hana meunan. Yattabi'una man min khalfihim, mereka mengikuti orang sebelum mereka. Neutanyong lé sahabat, "Man hum ya Rasulullah? Siapa yang mereka ikut?" Nabi, Nabi. Yattabi'una man khalfihim, mereka akan mengikuti orang-orang sebelum mereka. Syibran syibran. Sejengkal demi sejengkal, setapak demi setapak. Mereka lebih dekat dengan orang itu dibandingkan dengan kita. Tahu teuma nyang awaknyan ikot ya Rasulullah? Hum. Kita hum Yahuda wa Nasara. Mereka lebih percaya kepada Yahudi. Mereka lebih condong kepada Nasrani. Umat lôn di akhé masa, mereka lebih doyan dengan kehidupan ureueng Yahudi dan ureueng Nasrani. Nyoe teuma Nabi peugah, Boh kiban gon, hana geutanyoe siuroe hana pajoh KFC, beugeurée. Teupeue KFC nyan ata Israel. McD, Pepsi, Coca-Cola, Sprite. Nyan minuman-minuman, makanan le macam-macam, tahu ya kawan. Geutanyoe sika jidong ngon Pepsodent. Meunyoe kon Pepsodent, that ka tai ko. Tabloe Pepsodent. Pepsodent nyan pupopoi na saham Israel nyan. Tabloe Pepsodent, berarti tanyoe ka tabloe aneuk ubé, jadi imam syara di Palestina. Na meurumpok awak di Kuto na. Di rumpok awak di Kuto, Kuto mé, Kuto saboh abé, KFC nyan ipeugah lagèe ruta Israel. Ipeubeuntôk. Berarti meunyoe tabloe ié nyan, ka jitiek bom syara. Nyang lôn peugah bunoe aneuk muda di Palestina, jih jipakèk cadar, bunoe jipakèk nyan sibuk. Geukheun lé mak, tapi mak jih ka syahid. Peue geukheun lé mak? Ya waladi, iksyif wajhak, buka wajah. Mak ibu bang tarék sibuk, watèe teuka wawancara lé wartawan, geujak mak ibu mak sibuk, geuleuek. "La takhaf ala aduwwillah." Jangan kamu takut kepada musuh Allah. Israel maksudnya, Yahudi. Bèk ia geuturi muka kah lé Israel, lôn nyang tukang peulahé kah, nyang pat ma keuh, lam darah kah na darah lôn, darah kah ka kupahala lillahi ta'ala. Syahid kah nyan. Buka muka, tunjukkan siapa dirimu. Jangan kamu hadir dalam keadaan begitu. Aku melahirkan dirimu dengan darah. Aku melahirkan dirimu, aku berurusan dengan nyawa. Kenapa, wahai anakku, engkau takut dengan musuh Allah? Lawan mereka, tunjukkan wajahmu. Kamu adalah akan mengikuti jejak bapakmu membela agama Allah. Rupanya ayah kita meninggal. Ka syahid. Nyan ban geupuma awak Palestina. Aneuk geutanyoe meunyoe model-model tanyoe ma, bèk geucumia lé teungku, abu-abu itu daya. Peue meutakot akai. Nyan bèk na keujadian nyang meunan. Aneuk manyak simanja jipayah kalawan. Tetapi ada azab dan kelakuan cara mengubah mereka. Rupanya awak nyoe masih dididik untuk perang. Memang ka lheueh geusiapkan lé Allah. Meunyoe awak nyan peugah ureueng droeneuh, tradisi nasib droeneuh. Kamoe nyoe adalah bangsa satu negara yang telah bersumpah tidak akan pernah lari meninggalkan negeri Palestina. Khalid bin Walid dan Abu Bakar, watèe geujak perang ngon droe, watèe geulingkeue trok lé Khalid bin Walid, nyan masa mantong Rasulullah. Tapi trok Khalid bin Walid dalam peperangan, 2 buleuen Khalid bin Walid dalam peperangan. Baru neuwoe lam Madinah, watèe neuwoe Khalid bin Walid, Rasulullah ka wafeuet. Hana geureumpok Khalid. Nabi hana geureumpok nyan deungon mata, artinya hana geureumpok lé peugah haba deungon Khalid bin Walid. Lheueh neulantik Khalid bin Walid geubri teuntara 2000 droe, neuyue jak keudeh u Rom, Rom nyan daerah nanggroe Syam, Palestina dan lain sebagainya, nyan wilayah awaknyan, brok that na awak Rom. Bersekutu mereka dengan Yahudi, dengan Israel. Dia menyandra siapa saja. Mereka menjajah. Lagèe nyan lah kehidupan awaknyan. Geujak Khalid bin Walid, até trok bak binéh Rom, kheun Khalid bin Walid. Nyoe ban surat nyang laén. Awak nyan ka jiteupeue, nyan geupeugah dalam kitab Khulasah. Jilid. Awak teuntara ka jipreh, sabab ka jiteupeue pasukan Muhammad dalam kitab. Geucok surat di Khalid bin Walid, geutuléh, "Bismillahirrahmanirrahim," masa surat. "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Neuajak lé Khalid bin Walid. "Ya ahlal baladi Rum, wahai penduduk nanggroe, wahai pemimpin nanggroe, wa'budullah, sembahlah Allah. La ilaha illallah. Inna dina indallahil Islam." Geucok surat, geutuléh. Ibaca lé Raja Rom, ibaca lé awak Raja Rom, kerajaan Rom, ban ikalon nyan surat. Icok surat ipreh, ibalah surat. Putra ibalah surat, nyoe nanggroe kamoe geuancam kamoe, nyang geureutah Khalid bin Walid. Leubeh göt awak ka kawoe. Meunyoe hana kawoe takot, hana karumbok ngon lé keuluwarga. Geubalah surat lé Khalid bin Walid. Bèk kapiye-piye kamoe ngon maté. Hai kafé bangai, ikèe kujak keunoe kujak bloe maté nyoe bak bangai. Meunyoe hana maté, hana kuwoe, hana kuwoe. Teukeudi hana maté, hana kuwoe. Meunyoe hana maté uroe nyoe, payah kujak mita nanggroe laén untuk kujak intat keumatian. Kalian membeli kehidupan, kami membeli kematian. Jangan takuti kami dengan darah yang akan mengalir. Sesungguhnya darah ini akan kami berikan untuk agama Allah. Kiban neubri. Nah, iya, hana makan syurga. Baroesa kejadian, kejadian nyang meunoe neupeugah. Palestina uroe nyoe menjadi rujukan tanyoe ureueng Islam cara berpikir, cara melihat tentang akhirat. Meunyoe hana teupat ngon lé palaén takalon nyan, bèk tapike lé tanyoe is azizan aw syahidan hana lé berlaku dalam dunia nyoe. Berlaku nunggu. awak Palestina uroe nyoe lebih baik mati berkalang tanah daripada menjadi anjing yang menonton kafir menghancurkan akidah. Itu memang lebih-lebih di Masjid Aqsa, masjid kebanggaan. Tengok uroe kiamat ureueng meusapai keunan tu. Nabi Isa keunan geujak, Imam Mahdi keunan geujak, Dajjal keunan geujak. Dajjal nyan maté. Cukup jai Nabi ngon Palestina hana payah dado lé. Nanggroe Yaman, nanggroe Arab, nanggroe Suriah, nanggroe Irak. Óh lheueh nyan nanggroe Palestina, nanggroe Mesir, sit nanggroe nabi-nabi nyan. Maknanya, nanggroe itu. Hai, kau dengan dulu ni, berjuang. Nek, dia boleh menang. Ayo menang. Kan? Tanyoe uroe nyoe harus mengambil andil. Watèe Dajjal hana jihojak keunan keujeuet, rupanya nyang tanyoe. Pajan geubri ulang lom, meunyoe keujahatan sudah membabi buta, maka Dajjal segera keluar. Putôh ranté Dajjal ngon gara-gara keujahatan manusia. Dajjal dalam persembunyian, dia selalu berdoa siang dan malam. Imeulakèe bak Allah, nak meujeuet ubé na ureueng nyang na lam donya nyoe, beubrok akai bandum. Bèk na lé ureueng seumayang meusidroe. Nyan nyang ilakèe lé Dajjal, jih hana iduek lé nyan. Allah geuteurimong, karena Dajjal nyan, walaupun nyan musoh Allah, tapi nyan keuputusan di donya Allah Taala hamba bandum geuteurimong. Óh lheueh nyan lom bukan? Nanggroe Syam, nanggroe Syam, nanggroe keuturonan Nabi Isa. Nanggroe Mesir, di nanggroe Mesir na Bukét Tursina. Bukét Tursina teumpat geupeuseulamat ureueng Islam lé Nabi Isa ngon Imam Mahdi. Watèe jeuet maju di bukét nyan pajoh ureueng nyang na bak watèe, karena Nabi Isa deungon tiga nyoe hana jiôh lé. Simbran bak simbren, nyoe ka sijingkai demi sijingkai. Cit takalon kehidupan gaya muda-mudi tanyoe uroe nyoe. Bahkan ureueng-ureueng tuha tanyoe uroe nyoe, inong agam saban. Putra saban, andai takalon ureueng teungku bak binéh pasi, bak binéh nyoe, bak binéh jih, hana teuingat ilèe pajan maghrib, pajan asa. Ureueng lalè uroe-uroe malam bak buet hura-hura. Adakah itu pekerjaan ureueng Islam? Lagèe nyan nyang geupeurunoe lé Nabi Muhammad. Kok bisa kita mengakui diri umat Nabi Muhammad, tetapi kita menusuk Nabi dari belakang? Berbuat maksiat, kita ingin mempermalukan Rasulullah nanti pada hari kiamat. Wahai umat Nabi Muhammad, berhentilah! Sudah cukup kita meneteskan air mata Rasulullah. Tapi yuk, betul-betul. Uroe nyoe balek arah beuh ka tobat, ka tobat. Bèk lalè-lalè nyan. Nyang hana seumayang ka jeuet seumayang. Nyang na tinggai ka jeuet kada. Mana kok peugah dia, nyang seumayang ka tinggai hana payah kada. Na hati peugah. Peugah lé awaknyan nyang seumayang geuyue kada puasa, hana geuyue kada seumayang. Neupeugah bak awaknyan, neujimé jih bak dokto keulamin, neujipareksa inong peue agam. Meunyo agam geuyue kada seumayang, sabab hadis nyan kon keu jih geuduek lé Allah. Kon keu jih geuduek lé Rasulullah. Keu soe cit? Keu ureueng nyang meuhé. Nyang peugah hana wajéb kada seumayang nyang ka tinggai, nyan hadis inong meuhé. Ibarat apa tadi? Kita yang pulang baik, padang rambut. Putra ni itu. Sampai kata lah peugah. Menyambut trok-trok. Meubungoh-bungoh. Is azizan aw musyahidan, meunyo maté beusyahid. Uroe jih bu nyan, uroe nyoe lagèe nyan ibu. Droe nyang lôn peugah adoe-adoe lôn nyang teungoh neubeuet. Lôn nyan is azizan aw musyahidan nyan kumeudoa, kulakèe doa bak awak droe, ka beuet Yasin adoe meudoa, ka meudoa keu lôn nyan. Adoe-adoe lôn ka meudoa keu lôn beugah akai, beuet putôh lôn siat akai. Dari mudi kon lôn ka lôn tuléh, lôn tuléh até lôn mudi, lôn tuléh bak ulèe éh lôn. Is azizan aw musyahidan. Bak honda lôn éh, walaupun honda brôk, lôn tuléh bak kilometer. Nyan bak bukon bak teumpat duek kilometer nyan lôn tuléh. Is azizan aw musyahidan. Lôn woe uroe keumudi, ateueh balè bak balè teumpat lôn duek-duek, ubé raya lôn tuléh, ilikot lôn sablon lé. Is azizan aw musyahidan. Saya tidak akan pernah mau mati dalam keadaan sia-sia. Kalau saya diberikan kesempatan hidup di dunia, saya akan berusaha membela agama semampu yang saya bisa. Nanti dia akan mengeluh-mengeluh kok. He, he, he. He, sakét maté, deungon letak. Nyoe lôn peugah nyoe kon mengeluh. Artinya, pakon lôn peugah, itulah saya ini manusia biasa. Pakon lôn mengeluh, karena lôn meurubah. Nyang lôn lakée doa bak awak nyoe, bak ureuëng droeneuh nyoe, lôn doa lôn peujuang lôn. Ka han trok beuhe lôn lagée beuhe awak Palestina. Tingkat lôn beuhe lôn cok sikap. Maté nyoe na di keumatang. Peue nyang ka anda-anda that di geutanyoe lam donya nyoe. Hana treb di donya nyoe habéh. Droe nyang ka trok keunong dayah, nyang hana malém bèk kawoe, gét maté daripada adoe dua taduek di luwa dayah, geutanyoe geukira peungkhianat nyang tukang reuloh agama Allah. Watée ka trok luwa dayah, soe tanggong jaweueb reuloh? Seumayang jamaah tadi, kadang seumayang keudingan. Memang bak dayah geuh nyoe cukup hék. Pakon hék? Kita susah. Pakon pajan ureuëng meuntri berjihad? Di sana nafsu serakah, nafsu amarah sudah hilang. Meunyoe mantong na nafsu nyoe, sapeue tanyoe hana teuntée. Kepada mak dan ayah. Ha? Na ulôn tuléh, wahai muslimin dan muslimat umat Nabi Muhammad di mana pun berada. Ilôn ata nyan kon ata lôn, ata lôn baca gob tuléh. Tetapi lôn yakin setiap catatan nyang na bak layar media lôn, setiap catatan nyang teubaca meulalu mata lôn watée lôn jak-jak. Kadang-kadang lôn baca awak tuléh-tuléh nyan bak pintoe moto, bak punggong moto phon. Nyan até na tulésan bak punggong moto phon nyan kubaca. Meunyoe brat, meunyoe bukon ikalak lé até, lôn foto, sempat lôn baca. Janganlah terlalu berharap pada manusia. Karena pengkhianatan antar sesama insan sangat menyakitkan. Sakitnya itu sakit banget. Sakitnya itu di sini. Tanyoe berserah diri kepada Allah. Nyan ilmu mana? Putra lôn, tanyoe jangan berharap. Berharaplah kepada Allah. Tawakal kepada Allah. Karena dipeugah Allah, peugah atas nama manusia bersaudara, silakan. Oleh nyan na lôn geupeugah, kalau seandainya ada tulisan kebaikan mengajak dirimu untuk berbuat kebaikan, ada catatan, ada video orang yang mereka tidak mengajak kita, ikau geupeugah video keudroe, keudroe bak halaman droe. Takalon dilée geutanyoe, tiba-tiba ikau geupeugah seumayang geutanyoe. Geutanyoe kalau seumayang, kayak komen nyan. Hai, kayak peunoh ke, kayak peugah seumayang, seumayang aja. Nyan peugah geutanyoe, gampông geutanyoe. Nyan beungéh-beungéh geutanyoe ureuëng po video, nyan Iblih ka meulayeue deuh. Nyoe, teupèk nyan. Na catatan meutuléh, itu adalah nasihat, goresan yang Allah Taala kirim supaya kita bisa teringat kembali. Bunoe neubaca lé, wahai umat Nabi Muhammad di mana pun kalian berada. Kalian yang masih percaya dengan ada kematian, kalian percaya dengan ada hari kiamat, kalian juga percaya ada surga, ada neraka. Dan kalian sangat yakin anak keturunan kita itu adalah titipan Allah. Mereka memang anak kita, tetapi mereka adalah hamba Allah. Yang ingin aku tulis, yang ingin aku berbagi dengan kalian, wahai saudaraku seiman seakidah, wahai umat Nabi Muhammad, aku juga umat yang sama. Masih sadarkah kita? Enggak sadarkah kita? Di saat saudara kita yang ada di Palestina, mereka telah gugur di medan jihad. Mereka sudah tidak peduli lagi dengan apa pun yang sedang dikejar oleh manusia mayoritas di dunia. Kita masih memikirkan. Mereka sudah tidak lagi peduli, kita masih memikirkan dengan masa depan anak kita supaya hidup terhormat dalam dunia. Tidak malukah engkau? Kata Rasulullah itu kan, tidak malukah engkau dengan saudara kita yang ada di Palestina? Jangankan dengan Rasulullah dan para sahabatnya, dengan orang Palestina kita tidak sebanding. Itu teupèh buat dunia. Hingga brat-brat ka teupèh, lam minét teurapal peugah lagèe nyan. Nyoe di Palestina 3000 droe leubeh aneuk sikula SD, SMP 3 jam. Ngon taneuh syahid iwoe bak Allah. Ipeugah pengumuman lé Menteri Pendidikan, Menteri Pendidikan negara Palestina, peue ipeugah pendidikan, ipeugah pelepasan lah, pelepasan jenazah. Hai, kan ureueng 3000 droe aneuk TK, SD, SMP, meusigoe meuninggai. Nan teupeu ikheun lé Menteri Pendidikan nyan. Wahai anak-anakku, alhamdulillah, ujian kalian sudah selesai. Hebat. Wahai anakku, wahai anak kami, alhamdulillah, kami tidak sia-sia mengajari kalian. Untuk tahun 2003, 2004, kalian sudah tamat semuanya. Kalian lulus dengan nilai terbaik. Nilai yang kalian dapat terlalu hebat kalau dibandingkan dengan usia dan pengalaman kalian. Wahai anakku, kalian telah lulus. Surga telah terbuka. Selamat datang, wahai para syuhada Palestin yang telah mengikuti ujian pada tahun ini. Allah telah menerima nilaimu. Bidadari sudah menunggu dirimu. Pingsan geududoe Menteri Pendidikan. Rupanya di Palestina, nyan maté-maté lagèe nyoe keunangan udép nyan ujian. Dubna brat ujian di Palestina, keunan bom Israel. Nyan keuh nyan ujian. Ujian peue? "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Tidak ada kehidupan dalam dunia kecuali hanya kesia-siaan belaka. Tidak ada permainan dalam dunia yang diandalkan oleh banyak manusia. Rupanya itu hanya membawa lupa diri dengan surganya Allah Ta'ala. Di Palestina hana dididik ureueng untuk udép singoh beungoh. Teumasok aneuk dara Palestina, ureueng inong Palestina, geuéh malam han geuéh deungon bajèe tidur. Awak Palestina nyang dara-dara, ukuran aneuk SMP ubat deuk sampoe ureueng tuha, han geuéh mak ngon bajèe daster. Hana éh Palestina ureueng daster. Pakon meunan? Ijaweueb lé aneuk-aneuk dara Palestina. Padahai rumoh teupeue, anu na lam pengungsi nyan. Geutanyoe lewat rawan hireuen. Nyan ureueng Palestina di dunia, geutueng seumayang lé mandum. Mandum tueng seumayang. Inong agam tueng seumayang. Nyang inong geupakèk jilbab deungon rapi. Geupakèk pakaian tutôp aneuk jaroe. Geupakèk sarong jaroe, geupakèk kaos kaki, geupakèk cadar nyang na di aneuk mata. Hireuen di wartawan. Karena nyan teumpat nyang aman. Ada apa dengan kalian? Kan dia meujamok bom. Hana jamok dengan orang. Putra si itanya, "Ada apa dengan kalian? Kenapa kalian tidur dengan pakaian kayak gini?" Ijaweueb lé ureueng inong Palestina, "Kami tidak tahu kapan ajal ini kembali. Kami tidak tahu. Kami sudah tidak yakin dengan hidup ini. Tahukah kalian kenapa kami memakai jilbab serapi ini, memakai gamis serapi ini? Kami takut malam ini adalah malam terakhir bagi kami. Besok pagi kami sudah menghadap Allah. Kami malu. Kami pulang dalam keadaan pakaian tak lengkap." Ye, ye awak Palestina. Iya, nyan geutanyoe, cat uroe hai keu bulèe, geutanyoe peugah droe keu burung dangu. Agèh keu bojèh geutanyoe. Reman lam hayak-hayak droe. Nyang brat ingat tangieng keu maté uroe nyoe, nyang tahu diri dengan urusan dunia dan sangat mengerti dengan kepentingan akhirat. Uroe nyoe nyang geusiat cara meutuah. Meunyoe hana teutuho ngon kiblat, kiblat uroe nyoe nyang berjihad membela agama Allah. Lihatlah Palestina, lihatlah Palestina, Suriah dan lain sebagainya. Kadang warna kuning, kalau warna tadi kadang dijaga paham rumah tu. Awaknyan teuka kamoe droe. Perjuangan nyoe tidak akan pernah berakhir. Maka geutanyoe-geutanyoe nyang na dalam dayah, geutanyoe nyang teungoh dayah beuet adoe meutuah, inong dan agam, para mujahidin dan mujahidah, jangan takut untuk belajar mondok di pesantren. Kita nyang mondok, Nabi ka lheueh peugah, "Man kharaja ila talabil ilmi kana kal mujahidin." Ureueng nyang teubiet rumoh beudôh nyang beuet nyan ureueng droe ureueng prang, Nabi peugah. "Wa iza mata, mata syahida." Maté deungon tabeuet insya Allah syahid. "Wa iza mata, wa iza ada, ada bi ajran azima wa la ghanimata." Oh, hana syahid, hana meuninggai deungon tabeuet. Tawoe gampông, insya Allah tanyoe akan geubri harta ghanimah lé Allah. Artinya udép geutanyoe teujaga. "Wa may yattaqillah," barangkasoe mantong nyang takwa kepada Allah, "yaj'al lahu makhraja." Allah Taala mudahkan urusan geutanyoe dalam dunia, tidak ada kesusahan. yang begitu berat bak geutanyoe lalui hidup dalam dunia. Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, rezeki tanyoe geupeumudah lé Allah. Artinya na cara dari Allah untuk geupeumudah rezeki geutanyoe hamba. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, bagaimana caranya untuk mendapatkan kemudahan itu sebagaimana yang Allah Taala janjikan?" Neujaweueb lé Rasulullah, "Cara untuk meureumpok, yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, mesti dengan takwa." Takwa itu bagaimana kita mendapatinya, wahai Rasul? Nabi neujaweueb, "Man tafaqaha fi dinillah, kafallahu ma ahammahu." Makna ayat wa may yattaqillah, rupanya Nabi neupeugah, "Man tafaqaha fi dinillah." Siapa yang istiqamah dengan ilmu agama, siapa yang istiqamah dengan belajar siang dan malam, tidak pernah pulang dengan alasan apa saja, maka ingat, kafallahu ma ahammahu. Allah ka lheueh meujanji, tanyoe hana geupeusosah dalam dunia nyoe. Susah pakriban? Susah nyang keulewatan. Maté na ureueng hana susah lam dunia? Na. Pat buka Quran lom. Kiban geupeugah lam Quran, nyang beutôi-beutôi hana susah. Kiban cara ka bèk susah dalam dunia? Neutuléh dalam Al-Quran, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Sesungguhnya para aulia Allah, mereka tidak pernah takut, tidak pernah gundah dengan urusan dunia. Kenapa? Bahkan aulia nyoe hana susah ngon dunia. Kalau lagèe geutanyoe uroe malam taéh meuteungeut. Karena para wali-wali Allah, artinya para pembela agama Allah, para penjaga agama Allah, bagi orang yang telah mewakafkan dengan tulus kesempatan hidup dalam dunia untuk mengenal agama Allah, dia tidak punya masa untuk mengingat susah dunia. Kenapa? Susah di dunia tidak akan pernah sebanding dengan susah pada hari kiamat. Aulia nyang na susah di uroe kiamat, kiban geubri keuputusan lé Allah Taala keu gobnyan, sehingga gobnyan susah dalam dunia hana pernah teuingat. Adak ingat that keususahan dunia, ingat that keususahan dunia, tapi akhiratlah yang selama-lamanya. Bagaimana? Saidina Umar geupeugah, ma geupeugah lé Saidina Umar, "Ad-dunya khuliqa lakum." Donya geupeuna lé Allah Taala keu geutanyoe. "Wa antum khuliqa lil akhirah." Gata geupeuna lé Allah untuk uroe akhirat. Sudah siapkah geutanyoe untuk kembali pada hari kiamat? Kalau belum, persiapkan diri. Kalau sudah siap, istiqamahlah, mohonlah pertolongan Allah. Semoga geutanyoe terpilih menjadi para syuhada yang membela agama Allah. Ureueng Palestina ka geureumpok jalan woe dalam syurga. Tanyoe teungku deungon sisa iba-ba di dunia. Semoga geutanyoe sadar, semoga geutanyoe mengerti yang bahwa hidup ini tidak akan pernah berarti kalau tidak kita gunakan untuk menyelamatkan agama Allah. Wallahu a'lam. Paham? Weh, di rumah. Nanti kau apa nak? Paling kampung, pulo ni. Assalamualaikum, ya, waalaikumsalam. Lôn neuk teumanyong, Abiya, peue huköm tatimbak cicém ngon budé angén? Haleue tapajoh peue han, meunyoe maté tatimbak, han jeuet pajoh nyan tarumpok siat. Dan ka jeuet piôh, buet timbak-timbak cicém ka jeuet piôh. Donya, donya, karab kiamat, dan timbak-timbak cicém. Meunyoe ka leubeh hana budé, keudeh u Israel ya. Di muprang. Nyoe hai sayang, di belum até tangieng kan. Aneuk cicém nyan, nyan ma cicém nyang tanyoe timbak, kadang na aneuk di lam umpung. Hana tinggai di tanyoe keunan. Di tanyoe memang nyang keuseunangan tu. Oke lah, boleh di tanyoe makan. Tapi yang namanya persoalan hidup, meunyoe peulihara, peulihara, oke. Tatimbak mai aneuk di lam umpung soe beuet. Na kali nyoe. Wahai Rabbi kami. Pane na meudeungoe, di kapi rumah. Cit ka, cit ka peugah, bèk, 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 bèk. Nyang hai nyoe teungoh api ka dalam. Padahai mata ka teuga terang. Nyan tatimbak-timbak geutanyoe, aneuk di gampông deuek nyan beuki. Maté ma na aneuk limong boh, man limong boh aneuk nyan jeuet keu tuleueng. Nyan kan sama teungku lagèe keujadian baroesa di nanggroe geutanyoe teungoh konflik. Ayah geuteubiet jak mita raseuki, aneuk ipreh breueh rumoh, dudoe 2 buleuen, 3 buleuen keumudian ka meurumpok manyét. Ngon peutanyaan bunoe kon nyan, Abiya tatimbak cicém ngon budé angén. Meunyoe maté cicém nyan hana teureupok sie jeuet tapajoh, ha, karena nyan bangké. Barô jeuet tapajoh meunyoe teureupok sie. Teuma 'oh watèe tatimbak nyan rhot u yup, muprek-prek na siat, barô tapura-pura peuduek cicém ka meuninggai, takong teutakue laju. Tameukarat-karat nyang malée mawöt, nyan keuh pajoh cicém, pajoh cicém. Ha, nyan bangké, nyan jeuet pajoh. Ha, bu udép hayat mustaqirah, barô jeuet. Meunyoe hareukat marbot, nyoe jeuet. Hareukat marbot, artinya gerak, gerak tarék nyawöng. Nyan jeuet. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Meunyoe lôn kana puasa nyang ka tinggai awai-awai. Contoh, peunoh sibuleuen, Senin Hamèh lôn cok sunat, nyang beutôi dan nyang kiban, ya, bèk salah lôn peubuet. Lôn dalam peunjara hana pat teumanyong. Oh. Masya Allah. Nah, kan? Trok lam peunjara, puasa-puasa kana. Mangat idéh sampai dua. Keuneuk woli, jadi nyang teukeudi tinggai puasa. Na tinggai puasa, tiep uroe Senin uroe Hamèh na kada. Kiban cara taniet, dan nyan juga kada. Uroe Senin uroe Hamèh neuniet ju sajan lôn puasa sinoe uroe, lôn kada buleuen Ramadhan. Man puasa sunat lôn bagi, meunyoe puasa neukada, meunyoe neukada puasa Ramadhan bertepatan dengan hari Kamis, insya Allah dapat pahala dua. Pahala kada, pahala puasa Senin juga meurumpok juga Kamis. Meunyoe tapeusapat nyan bagi, hana geuyue peusapat nyan. Meusti jadi meunan-meunan deungon. Sajan puasa sinoe uroe, sunat uroe Senin beserta kada Ramadhan. Pane na jadi sipat dah dua pat tu. Na ureueng peugah takoh pakai rayeuk, rubah pakai ubeut, kada puasa kon koh pakai. Na cit nyang meurumpok meunan. Hana payah niet, lagèe seumayang tahiyatul masjid, nyan meurumpok pahala dua boh. Tapi meunyoe lagèe puasa na, nyan teutap payah beumukleh-mukleh. Peue sabab? Karena nyan peurintah jih laén. Peurintah mustaqillah, terasi. Puasa na geuyue puasa, kada juga geuyue puasa. Teuma meunyoe puasa, kada mantong, insya Allah meurumpok pahala sunat. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Lôn neuk tanyong, meunyoe na ureueng meuninggai di rumoh, peue na payah tapeusijuek rumoh nyan? Hana. Kon tapeusijuek, ya, na teuburu. Ngon geuwéh arwah. Hana payah. Mana ureueng peusijuek, galak-galak hana buet. Mana ureueng peugah geuyue peusijuek? Oh, peumelong lom. Nyang bèk nyoe tamah-tamah buet. Tamah-tamah buet nyan. Hék mantong. Sabab hana geuyue, na ureueng meuninggai dalam rumoh, teuka saat ka lheueh tapeuteubiet manyét, trok bak nyoe, nyang kalon ureueng, yue peusijuek rumoh. Peue tapeusijuek? Tapeusijuek arwah. Hana geuyue. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Gimana hukumnya bila ada di antara orang-orang Aceh yang ingin berjihad membela Palestina? Beres. Yang lagi diperangi Zionis Israel Yahudi laknatillah. Dua. Terima kasih. Na ureueng Aceh keuneuk jak Palestina. Ho rot neujak. Meunyoe ka neujak neumelu. Insya Allah ilôn kujak di. Teuma keuneuk jak lam padum uroe nyoe, kupeusiap ureueng ilèe, ureueng jaga maknum idéh. Bèk trok kuwoe droe idéh, kaum balek idéh teuma. Daya prang Israel jih ka salah pikiran jih na soe cakap. Puput keuneuk Palestina. Hai nyang prang teulawan Israel, göt. Göt nyan jihad fisabilillah. Na aneuk muda Aceh keuneuk jak keudéh Palestina. Ilôn lôn tanyong ho rot neujak, ho neujak. Meunyoe ngon jalô bèk neujak, han trok. Walaupun syahid, trok bak teungoh jalu nyan, trok keunan lam laôt nyan, igulong lé rayeuk, jeuet keu phon yèe. Meunoe tajihad di gampông, meunan na meudoa guru jih. Tapi meunyoe pih jak, insya Allah. Kiban huköm jih? Meunyoe memang neujak nak bela agama Allah, tiket pesawat na baru. Soe nyang rencana neujak, tapi bèk neutanyong kapai jak nari nyang na kuduri. Pemerintah padum tiket, uju. Nyang bèk trok keudeh kudukueng kon nyang prang. Gadoh nyang rara-rara gede, nyang beudon. Dan bèk neutanyong bak utang, sabab ramé ureueng keujadian, geujak inoe dari Aceh, keuneuk nyang prang na syahid, kutanyong beugöt, hana peue taduek lé biaya gampông, nyoe utang ka meucocok rata sagoe. Rencana keuneuk jak Palestina keuneuk mita syahid, meunyoe plueng bak utang, meunyoe maté kon syahid, insya Allah caheuet. Wajéb bayar utang, keuneuk jeuet plueng. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Meunyoe takirém papan bunga, peue ék jeuet tamiet keu ureueng pesta? Jeuet. Teuma nyang geuh takirém papan bunga, ka jeuet keu ceurôh. Benda pun jeuet pun, jeuet jok péng dah. Kan lagèe nyoe meujeuet papan bunga, memang elek-elek jok. Jeuet, nyan bahagian daripada peuseunang ureueng po rumoh. Hana peue-peue mubah. Nyang keudua, ya, kiban cara untuk tajeungeuk aneuk, kiban cara untuk tajeungeuk aneuk ka sithon hana meurumpok, habéh geuputoe lé mantan istri. Oh, oh. Atau mertua lôn, Nabi, ya. Peue ék desya ka hana tasaweue nyoe. Hai, kai thom kiban tasaweue. Kadang kan peurumoh neuthom kai jok lé gendong. Hanjeuet sidroe ureueng inong geujak thom aneuk bak yah. Kan aneuk ureueng inong nyan, aneuk lakoe. Bèk weueh neucukong, sidroe aneuk lheueh neupeulahé, yue keu lakoe hai bai-bai. Nyang meunan lah huköm Islam. Tapi ya biasa sayang tu. Ha, nyan sayang nyan berarti na hi ureueng inong. Na perasaan. Pakon hana geupeuduek rahim bak ureueng agam. Ureueng agam ka sama pikiran. Bak ureueng agam hana rahim. Ka keunoe hikmah lé Allah, nyang na bak ureueng agam ka rahim almarhum. Nyang penting ka pinah alamat. Jadi nyang ureueng di desa tapi hana tasaweue aneuk, kan hana tasaweue, hana tasaweue. Geuthom lé inong, geuthom lé mantan istri ataupun geuthom lé mak tuan. Hana jeuet tanyoe thom-thom aneuk lakoe, dosa rayeuk. Ikam aneuk nyang darah nyan. Mai lôn ka darah putih, hana geuba ureueng nyan. Hana sebab ranyang rayeuk bak ureueng agam. Artinya aneuk nyan geupaksakan kepada ayah, walaupun ma berhak untuk memelihara. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Apakah boleh ambil uang kemaslahatan masjid untuk buat menara masjid? Ataupun suah tamita péng laén, meunyoe péng ka geuwakaf keu peugöt masjid, nyang geukheun masjid teumpat seumayang. Nyang na dalam teumpat seumayang, nyang menara di luwa. Tacok péng masjid nyang geuwakaf lé ureueng untuk pembangunan masjid. Dalam pembangunan masjid han brôk menara. Nyan deungoe neupeugah di gurèe na. Teuma meunyoe péng untuk kemaslahatan masjid, nyang ada kemaslahatan seumeujid nyan, ék na idang kemaslahatan. Artinya kebutuhan masjid, menara nyang teudong di luwa bak pintoe rot masjid, nyan na geukira kemaslahatan masjid. Andai kata takira kemaslahatan, ék na kepentingan lé masjid ngon na menara nyan. Meunyoe andai kata hana menara, kiban masalah ngon seumeujid nyoe. Hai hana tapeudong keu lagak meunan. Oh, nyang keu lagak-lagak dong dak laén. Meunyoe péng maslahah masjid, bloe bola, peugöt pintoe rot masjid, bèk tamong binatang, nyan maslahah, peugöt pulang, dan hal-hal yang lain. Tapi meunyoe sekedar untuk memperindah, Jelas nyang geuwakaf keu masjid, kon péng seudeukah biasa. Meunyoe péng-péng seudeukah biasa, hana kon wakaf, kon ka geuamanah lé Po wakaf, nyan ka göt, hana masalah. Cuman, leubeh göt péng nyan takeubah ilée untuk kadang-kadang na nyang leubeh penting untuk diri masjid. Terima kasih. Wallahu a'lam. Nyang ka na nyang pat, sumbangan dari jamaah untuk syedara geutanyoe di Palestin, 2.320.000 rupiah. Alhamdulillah, nyang ka teukumpul nyang pat sementara 2.320.000 rupiah. Nyang pat péng, ribèe. Kita po ribèe ka jibri, dia butuh. Mata demi-demi péng. Tapi nyang keuneuk tahu isi, kadang-kadang tahu isi nyang makai, ya kai demi. Ureueng hana peunoh makai. Semoga nyoe berkah dari Allah. Oh, gampang lom. Cibilieng. Cibilieng baru. Alhamdulillah. Nyang boleh ngon lôn. Nyan tu kata-kata lôn. Ya kan? Berarti nyoe alhamdulillah nyoe sedekah nyoe ka lôn teurimong. Dari namiet nyoe, sedekah dari hamba Allah Taala, dari panitia, untuk ikramiah nyang geubri keu lôn berjumlah nyang ka lheueh lôn bri leumpah sebanyak 4 juta rupiah. 4 juta tatamah deungon 2.320.000, berarti jeuet keu seudeukah nibak malam nyoe, nyoe bukan bu? Lampui. Di desa Lampui, bak dayah Bustanul Muttaqin, cabang di Paya Pasi, dari adik-adik tanyoe sebahagian, dan juga muslimin muslimat nyang na hadir di malam nyoe, dari jamaah 2.320.000, nyang neujok lé ureueng nyoe bak ulôn keu lôn geupeugah, na jumlah nyang 4 juta, maka nibak malam nyoe seudeukah nyang 4 juta nyoe ka lôn teurimong dan lagèe nyang ka lôn janji, dan doa bak Allah Taala beuneubri pahala keu geutanyoe bandum donya dan akhirat. Beuneupeutrok pahala nyoe lé Allah keupada gurèe-gurèe lôn, baik nyang mantong na ataupun ka tuwoe bak Allah, dan beuneupeutrok pahala lé Allah keupada ureueng syik lôn nyang ka tuwoe bak Allah, dan ureueng syik lôn nyang mantong na sajan lôn neukeubah lé Allah, dan seumoga beuneupeutrok lé Allah seudeukah ala kadar nyoe keupada mandum muslimin muslimat umat Nabi Muhammad nyang na dalam dunia, dan seumoga Allah Taala berikan manfaat seudeukah nyoe dengan semanfaat-manfaatnya bagi saudara geutanyoe nyang na di Palestina, baik nyang yatim, fakir miskin, yatim piatu, dan para mujahidin yang sedang membela agama Allah. Maka di hadapan ulôn droe masyarakat, nyoe seudeukah droe ka lôn teurimong, dan seudeukah lôn nyang geujok keu lôn ka lôn teurimong, nyoe dikeue ulôn droeneuh seudeukah nyoe ka lôn pulang untuk tagabong sama-sama takirém u Palestina. Nyang bak panitia. Ci bungkôh atau lam keureutah jok bak wayah. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.